O le ua ata mai lau silofia, Samoa I lau whaafonga mai ma lau whita mai mua I le nei aso. Ia tēnā ne whai o se mātau watu o le nei o unanga. Le pule alofa le o tātou atua I lau tau soifua ma le mātou ola. Wa la lata fo e na ma malu mai le afiafi le nei tūlangi. Wa telefo e na fo ia tu ainga e sa uswa I le tai au I whianga I whiau mga ruenga I peo na Masani ai. Ia e le mwhaiana ve sea mo tātou manatu mo tātou loto le pule wha soifua le tua. Olona alofa malona au leo olona au tai lo soifua mo le mātou ola. Le ua mafuai o no tātou whitapai lo na mātou ngofi. Lona alofa. Io whaiva ma whi au pe o na whianga iai le nei aso. Ia o le nālama ia te oe tūlanga uma o le manino ma le silafia ma le loa. Pei fo o sa mātou manatu vai iai. Ia a o le aunga lava ma le taunu unga a tō ia wha moenga mai manatu. O le ai lava se tasi na whaia mo I tātou nei mea uma. Una alo tātou tua. Ioi. Tau mwhai mai fo I la le nei aso e wha awa wina pea. So o pea le au nanga lea le si ufonga o le tai o fōu. Ia. E leo se mālosi lava o se tasi. Ioi. Tonu lava iai. Ana le se no lava le pulu no wina le tua o loto ma manatu. E se manue vai ngō fie lava ma wha au so ina le au ngata ma. Ia ona le au fo I leo le wha moi. Pita iane. Ia ona nei lava ua. Ma fua ona o tātu whitāpai lo na mata ngō fie. Ona ua ia manatu mai pia ia I tātou. Ia ale awhari tātou loto. Ioi. Ona tātou. Anga ilo lea I Polokalame. Ia ma whaise tātou e vanga fo I le nei aso. Ia ona tātou tau mawai fo I lea I se teime mua. Ia ole a o sula tātou pese. Ia ona o whaia leo se tātou talo. Tātou tāpo I atu I le tua. On April 3rd, Disney will be hosting its annual meeting of shareholders, and we need you all to vote for Disney's nominees. Voting.
Lo mātou tamai o i langi. O mātou tu ina tu lava i la ua fio, o mātou loto se i whawhetaia oe, ona o lau pule whasoifua le li e. Lenei ua mātou pene iai e o mai le ni vaenga o le aso. Whawhetai ona ua e o mai ia i mātou le li e ia ua fionga pa ia. O mātou manino ai, o mātou malamalama ai le ni vai tau a o mātou whamamaluina. Popo ngā o lo walo. E pe ona e fio mai ai ma e maliu e ala ia ke riso. Mō le toi whafo i nātua i mātou i le māfutanga ma lau fio le tamai e whaftai. Mātou whamamaluina le nei vai aso sa sili po le vai aso pa ia. Si o mātou mawhau atili ei pea i lau walofa tu noa le atua. Mō mātou tangata. Le tauranga tong iola na tu tasi lava e le matoe whaaluaina lava e se isi a whainga tauranga. O le tauranga e tasi a e afe pe o na o mātou lau i vilu ai. Ma o mātou whaamati e ina ai la ua fio ma lau pa ia sili e se whaaftai le tamai. Ia alo mātou iai la i le nei aso. Mātou mawhau atili le li ie. I lau alofa. A mātou iai le nei vai asa sili. Peo no mātou whamana tuina ai lo a fio whatupu atu le tua. E ala ia Yesu ke riso. Malana malanga atu i Jerusalem mai le aso ananafi. Whamamaina o le malu i le nei aso. E te nane foi o nisio a o onga e peo no mātou maua ai lo alofa. Whamanatu mai e pea ia i mātou ina ia awane i ngalo ia i mātou. Ia whai foi e mātou te tauroto ina e pe o se me o Masani aia e le iai o mātou roto. O le ei lava se au ngā ia i mātou. O lau maliu Yesu e. Au mātou te talo ia to e ina ia a maia pea le ngā luenga mana alo a nganga pa ia e whaamatala loto ia i mātou ia mea o fofongia wa e whai. Mō le whanau a tangata. Ei foi lai le ne yaso le li e. Me se ala mātou au nanga, ma o mātou tau pea le pa ia o la ua fio le atua. Whaamune mole whai wa vale lava o mātou tofi pea e le mafuta mai. Mai au mea lofa e ala i lo nganga pa ia le li e. Ina ia o mātou tau atu. Le ami o tonu e manat e sila fia ma fina ngalo ia i la ua fio. Ina ia o mātou tau siusia i au tula fono. O foi ni o mātou te ua malu i o mātou roto au tula fono e au noa ma ni fua ali mai. Ai o mātou whaia le ami o tonu e te whina ngalo ai. O na manino ai lea o mātou wava ma whaalo i au tula fono mau polo inga. Mafuta mai alo o nganga pa ia. E ma whai e o na o mātou whaatino le nia unanga. Se ia tau ilo na taunu unga. A o mea mātou te tapena ma o mātou whai i lalo nei. Malo mātou a nganga atua. Ina ia vi ia ai la o fio le tamai. Whamangalo i mātou i mewa se maanga salai. E li e whamon mole. Alofa ma ia e furu e se ina o mātou leanga. Nāra mātou te talo ma leo lenga. Alatu ia Yesu Kiriso le li i malo mātou whaola. Vi ia i pēr la o fio nei se ia o i le whamama. Amen. Ai le vavau I le whaavavau tu mau oe o le papa e le malu e lue lo uolo maualunga o te
sao ai mai le malosi o le tamai mai le vavau le fa'avavau tu mau oe o le papa e le malue lue lo uolo mawalunga o te sao ai mai le malosi o le tamai do anganga famanu ma fetai o le atua o le babau na te mau oe si a elo leo malanga elelei oe Malulu e mea uma moau silafia e ia o umanatu le tua le maunga le tua le vanu bua bua pea Olo lelei, lelei mea uma, no uanganga, famanuma fafetai, ole atua, ole vavau, na te umauoe, si a elo leo malanga elelei oe lo uanganga famanuma fafetai ole atua ole vavau na te umauoe si a elo leo malanga elelei oe Ia. O le toi whaawa wina fo Lenei o le tautua alo wharewa lese o si whongo le tai au whomo o loutou pa ia Samoa Lenei aso. O lau au tau o na Masani fo i tautua ina loutou pa ia Samoa ia o so e fuina. Ia i le tātou Polokalame o le A Le Fai'oa. Ia e le ngatei leo le whiongo fo le whaatonu sunga la o ia tui la epa whaafetai li o sua. Ia, ma le whianga iai ma le insinia ina o tātou a masini a wale nei aso. Ai, manatu o leua a e tua sivi whaiva fo i o manusina i le nei aso i le whaatama soali inga. Ia maua mapua tu fo i maota malawa. Ua matawina fo i le nei aso i nisi fo i o atunu o lo o ese ai le feitawina o teimi. Ia le manatu ua ila fo i whanua lalo.
I lau tau wholanga ma whatam swali inga ina ua la lata fo I teimi manawa o ngā luenga e pe o na uswa ia I le tai au. Ia ma lor wholau, ma lor e pale. Le ua sisi le atua le foi mua, ia I pa ia fo I ma le mamalu o le atunu I Lenei tūlangi na ua a e Manuia whaiva sa whianga iai, ma ua tuta fo I la I tanga le sa o le ainga sa tumafono ma le inga malosi ma le Lei'ataualetaua. Ia tu sai o le pale I whiau mga luenga I Lenei aso. Ia ma lor wholau, ma lor whatau tai whiau ma tiute pe o na tofi ai mga lue ina I lo tau malosi mai le tua. Ia a le nganga whaalualo o le siufongo le tai au fau I whaafeilua iai. Pa ia o lo tātua tinuu. Ia lava I le popo I sa mātou whaamatalanga. Pa ia ua uma o na tuulau pua. Ia ma ua ta ele mga vai foi. Ia taluai o Samoa lava o le atunu ua uma o na tofi e leo se atunu taliola. Aina o na mātou whaafeiluai, o mātou whaatalofa, talofa lava. Ai tu maua tuia au tau pa ia. Wai peia o ngangana I le temi umawai. Ia e le to e tau pauina e sa mātou whaamatalanga sa ma whaingata ia. A le nganga whaaloalo mātou te whaafeilua ia tuai, talofa lava. Tātou Polokalame pe o Masani ai, ia, ai mese foi o aso tofi, atono le nau o tau maua. Ia o le tātou malo e pe o na Masani ai aso tofi taitasi, le sunga I Lei'ataualetaua Manufui Petersen, Petersen. Ia o le a whatasi mai foi se teimi o mua. Ia awala foi tala noanga e pe o na iai, pe o na Masani ai foi le tele o aso tofi taitasi. Ai whawheiroa ia tu foi. Ia le pa ia o paanga ma o mamai al si ufongo le tai au fau I pe o na mafuta mai Lenei aso. Le ngata lea, ia o le whawheiroa ia tu ina e mātou sponsors e pe o na o mātou ngā ruru whatasi marangorang mai talofa lava. Ia o le atunu, ia, alo ana ia lau mai muanga, ia, ai o le alo wha iau tō wauna, ia ba idi mai ni nai motunga afa fo I o Lenei aso tātou te whasoa whatasi ai. Ia ai o le ua toi 4 minuti o na tāne o ni tūlai ono, le tātou le peselea, ia tātou te wheilua ia tiri ai pia. Ia ma te tala ai le tātou mawhtanga Lenei aso. Sima te whawha. Le'itawi mai ai avisi itanei ma e sapai Tangalo me uma o Lenei Lalolagi ai o lo'u mai vai Sa o sa ini se e alofa moni ai le'itali mai Sa so o na fai o loku o lama tatanga o moti Le Lalolagi tu mai ahu e alu Na ebe pelo te alofa ya Wa ola mona le masi Lo uta natalia la unetani Talia itanei Abatu itanei Ilo manalu Etile okulea Mamalea masana Sata wenu tanata Save mesime uma olo uaina Awele fama waluma Ai no tali oi masui lo fa apoi moe tamai wana oe
Maligi o uloi mata I le mafutanga Se malouanganga Le lalolagi tumaya e alu Na epepelo te alofaya Wa ola mona le masiasi No utama talia la unetani Talia itanei Ambatu itanei Ilo mamalu Mo watulela Mama timu maaide Suyelo walofa moamu Engalo itaile tinambe aluruti pe ao Oma ikuwe puna Belalo ono sakile Uwesuia nelo wola na Talia itanei Abatu itanei Ilo mamalu Lalolagi tumayaku e alu Na ete pelo te alofaya Wa ola mona le masiasi No uza mantalia la unetani Talia itanei Abatu itanei Talia itanei Abatu itanei Ilo mamalu Ia, ole vai atu ia I Lenei aso. Pia o taltonunga nisi fo e kalesia kirsiano. Ia, e le ave se alangona ia. E pia ona wha manatu ai e pa ia o lau kirsiano le Lalolagi atoa. Le nei vai aso le vai aso sa sili. Po le vai aso pa ia, Holy Week. Pila ona tātou maua I le aso ana nafi. I le afio whaatupu atu. O lo tātou ali whaolo ke riso I lana malanga Jerusalema. Mata atu fo I le tautua whaawau fo e se tasi fo I o tamali o le atunu o le manatua nei lona sua whamatai. Se ali ile nā o Vincent Smith. O lo tātou fita o lo oi ile nupa ia. E pe ona I lunga nei o le Facebook ia lana clip lana sa o le live. O le solo tele a le pa ia foi o le au kirisiano Jerusalema. Ia ma le wha matalanga o le isi le vai tau tomu ai tangata mai tu ese o le Lalolagi. E la tau te fia wha manatuina wha tasi I le no fuanga lava na tutupu ai na mawhaatino ai mea uma ia tātou te maua ia o onga al tuspa ia. Pei lau na tilo atu iai I tau rumanga fo I o sauninga mamalu lea na nafi Jerusalema. E se ala whanongona I tino. Ioi. Ia. O le vai aso atoa la Lenei. Ia se o tātou mawhau ia I pe ai se alawa ua a vea ai ma wha upunga o pei o Setu ma seanga wha kirisiano o Masani ai la tau te wha ingoa ina ai Lenei vai aso atoa
mai lava i le aso sā o le laupama, se ia o atu i le aso sā o le tue tū. Ala tō te tā uai o le vai aso sā sili, po le vai aso pa ia. Ia manatu la i mea taitasi i mea na tutupu i aso taitasi. Ia tātou mauai la i le aso na nafi. Te e atu o le li o Yesu Keriso i le tamai asini. Tātou maua tala i le aminga le nā o le asini, na tuturi e le au so i e mau. Ioe. Mea o malava na malo ia e le au perfecta, ua tino ma tau nuu uma. Pe ala o le upule nā asia li i o Vincent. Ia, o le mafua anga leo le lo lofi atu, o tangata mai tū ese o le Lalolagi. Ia, ona o le fia mori mawina whaatasi o mena tutupu na malo ia e perfecta. Ioe. Nei lai la songa fua. E whaapea le tonunga o le aso le nei, o le whaamamaina o le malu i Jerusalema. Lea tātou te maua i whaamitalanga a le usinopi. E whaapea e a fio atu Yesu i tutono o le malu. Ua ti ngalo na fina ngalo i mena vaia. Ia le nala na Fetalaiga tuai aua tau te whaia le whare ta talo mo lo tama. Ia ma whale whaia ia dua pisinisi. Pela o lisi upun nai tusi ai le tusi. O tau te whaia mana o e whao mea. Ioe. Ia whatasi ai la whapea a o i lunga o le ala leli. E le i o i le malu. O fia tau mafa, o langona o fia tau mafa. Ia ona tau atu lole le mati sa tu i le ala. Ua mana o la le li fia maua ni fua o le mati. Si tali ai lona ngā lala i lona fia ai. Lona fia tau sami. Fia tau mafa. Ia e le eise fua o le mati na maua. Le lana fia tuu ai e Yesu i le aso le nei. Asong fua. Holy Monday. Ia le mati le na. Muli ane tātou to e fo i le tala o le mati le na. Ia e na wha au pere maranga se i tau ai le malu le an wha mai nai le malu. Ia wha ngai nai le mai atu aiti. Ia e fue ai whafo tangata sa wha tau oa. Sa wha fsuia i tupe. Sa wha tau lupe. Me wha pena. I tu tonu o le malu na whaia mo lona tama. Ioe. Aso lua, e pe on whaingoina nai a day of avoiding traps and teaching. Sa tele ai na whaoso soina e le au high priest, lau whitaurang sili. Ma tai o le tapo inga iuteia. E li e ala i alato fesili tofo iai. O na o le lama. Isina iota lava lato te po e whapango tai nai a le li o Yesu. Ia ma fasiotia. E pe o tūranga ale nai e whaamaka kasia ia i turi manu ese o le malu ma lama ni se iota lava e whaale tonu ai ma wai sina upu e lafo ai le sala i le ri whaona. Aso lale nei i tele a o onga Yesu Keriso i ono so. Tā penanga o le so i fua whatuatua o ono so. A wao na temi muri le Lalolagi nei. Pela o na whaamatalaina ai le aso lua le nei o le Holy Tuesday. Aso lulu o lo tā ua i whaamaumaunga. Mese lama i le Ekalesia Katoliko. Pe o iu te puea mai aia ia vahenga ia o noua le wafo inai tā usanga o awai le Ekalesia Katoliko. Whapea o le aso le nei. E tā ua o le Spy Wednesday. O le aso le nei na whaao so ina ai e le au high priest, le au whitauranga sili, ma tai o le lotu iuteia. Ia se tasi o so o le whaola.
ia pe ona maua o matala. Ua maua e le au whaitauranga sili, ia iuta, maua o lātou ave ia ni upu se, maliliu e se ailo na loto, ia ma i oe ai na i tupe siliva e tolu se fulu. Ioe. Tūla nā maanga sa tupu i le aso lulu le nei. O le vai aso sa sili. Pe o nai mea pito tā ua le nā i le suenga whakanona le e ka le sia kirisiano. E mise lava i tutono o le Vatikana o lo lato ilo i nai vaenga ia. O le aso tofi. O le aso sili la lea ona ma ai whanua noa i ai e tele a e tā ua umaaso le Holy Week. Ai pe o le aso tofi le e patino lava i le Last Supper. Na a mata lava i pespesenga ma tala noanga a poa i a o a pea i a Yesu i ona soo i ona toitemi i le Lalolagi nei i ona soo lole ma le mulumuluina o lātou vai i le aso tofi. Ioe. O le aso tofi la le wha maluina le katoliko e tā ua e wha pea o le aso wha aso sā. Ioe. E usua i atangata o le kalesia i ngā luenga i e peo na Masani ai. A oea e mapu pea ma wha amuri whale whaile whatu ai ngā tausi. E taule ma mawhani ngā luenga e whatino ai. La tō te wha mamaluina peo le wha mamaluina o le asa o le asa pati. Ioi. Ta uala o le asa o le aso wha aso sa. Io na o le aso tonu lea. O le tausa minga muli muli. Na umalo na mulu mulu vai o le au so o Yesu. Ia. Ona alolo le i le tau mawhitanga mo le talisuanga muli muli. Le paseka muli muli. O i fo i la le wha manatu ai e le au so o na whana wina mai ai. E pe o lo wha manatu pe wha na amataina e le au so o na tala i mai. Ina ia wha manatu pe ale. O le tofi ina, o le areto, ma le whaapaieina o le vai e avea ma toto o le tu o Yesu. Ioe. I le whaapaieina o le waina. O le aso tofi lana mapuna mai ai la le a o onga le nā o le tofi ina o le areto. Ia ma le whaapaieina o le waina. O le whaatusa le nā o le tino mo le toto o lo tātou whaola. O le a whaamalingiina ma tui momoina i le aso i so ai. O le ala le aso lea. Good Friday. Le wha matalaina whapena o le Good Friday. Aina maliu e le tātou li whaola. Whaasa tauro ai. Umana a o le tofina o le areto o le tui momoina le o lo na tino. Tasi e ma le whapaiena o le waina, o le whaamaringina o le olona toto i le aso na so ai. Pe on tā ua o le sapa ia. O le vai sapa ia, o le vai sa sili. Ia tūlanga ia, le tutupu i le pōla sa tofi. Ma le aso a toa le nā. A o le aso foi lea. E whapea na toi taua ia Peteru i le mati. Ua matua i Pelipia. O tū o le se lauranu mea matau iai. Ia, tele o ngā Yesu, ina nei te ua mamao le tātou tui fo i tua. Ia na tele ana o onga na apo i eima ma rosi au ai, ia Peteru ma ona uso. Ia, ona o le tū mātila o le mati, o le eise fua e toi fua mai e upe. So o le manas wharile. Ia pe on tātou manatua ma silafia uma. Le aso na maliu ai lo tātou li whaola. Aso toa nai, ia ina nei peane ani si e whaalei longa le aso toa nai. Ioe. Ia, o le isi le aso tāua, i le whaitawina o le vai aso sasili. O le aso na tu whaatasia ai le au soo. E ui na ua fefefe ia iutaia. A ua
tala noa ma toi mafau i le tāua e pe o I whatoa e le ngata o le au so e to lua ia na o e mau. Lena tātou maua le o onga o le whatoa pupula I nā o la mata ina o tala noa whano ma le tangata la te le iloa I le ala. Ai whatoa ia manino I le lava ai o la mataila ina o tofi le areto. Ia a ua mou le ali, mou Yesu mai la ua. Ina whatoa pupula I o la mata. E savalinga e mau, e lese savalinga whaingofi e whaingata, ma mau. Aina toi tūtū la ia nei so o le pōng sāma toi ta liu malanga. Se ta watu I o la uso. E pio I nāna a matai ona wha manino mai le pupula mata o le uso. Ina o le ai lo lātou matai. E ma so ai male afiafia o le asato na ilena. O ina fato a mawai o a mata on ti e ane le loto tele e ia no lo fefefe pea. Le na o ai o whanoi ia le tino lo lātou oli. A vi ese mai ma le sa tauro ma le koluse mātanga. Ia ese avatu se itano mia ono tu la fono mo le sapati. Men tupu la stona. Ia whaatasi e la ma le tai au sili. O le tai au le toi tū manu malo o lo tātou oli. O to I lalo ai le tui o le tunga mau ma le oti. Ia wa ua atoa I nā ia le fina ngalo o lo tātou tua. E pei o na valo ia e au perofeta na mua. O le vai sa sili atoa la lea. Malona whaamatalaina. Ia ai pei ua o oto whaapupu ina whaapena. Ia ona e umi tau o manga o le taranoanga o le nei vaenga tā hua foi I le soifua ma le olanga o le au kersiano. Ia o tātou iai la le nei asonga fua. Tātou iai la le nei asonga fua. Ia o tātou manatua le lei. Ia o le aso le nei. Ia o le whaamamaina o le malu. Tātou manatu le mua ia. O tātou roto o isi ia malu e lea o lo iai. Pe ona whaamamaina Yesu le nei le malu le nei aso. Ia tātou manatu le mua o tātou la foi malu wha le tino. Ia. Pe o le nā o silafia uma ia o onga le tu sa. Ia. Ma lau lava liliunga ma le whaamatalaina o le tala le lei a Yesu Kiriso lo tātou li whaola. Ia e fua iai tā penanga a wāli nei mai a sili. Ia, e whawhewlai mwhatalo whatu, e nisi fo I o paanga Masani, ia a lo tātou whalewalesi nei, ia e pe ona mafuta mai e Nick Paula, tā lofa lava, fo a Rosa Papali'i, Tasi Smith, ia o le uso ia Paulo a Telesoma, tā lofa lava brother, ia o pānapa la fuai, muri au teo, ma lor soi fua Manuia, o fiong muri au, ia, o te maita ia Amelia te vanga e pe ona mafuta mai, ia o Pula Smith, tā lofa, ma lor soi fua, lo lava le langi mama, whaaftai le whaatas mai, I le ne yaso I le tātu Polokalame, e pe ona wharafolatu te mo mawai, ia tali tu lai fitu, ia ona mafuta mai foi leo sunga ia Lei'ataua ia pe ona Masani ia stofi taitasi whawhewhai atu ia kintuti o lo mafuta mai malor soi fo Manuia ia lenga te leo sunga ia Jerry whalongo ia Paulo Whaniko whawhitai malor lava le soi fo Manuia whawhitai telefo I whaatasi mai ia ai se mai whaafonga o resi nei pese, ia wana fwoi lau tau whaafonga mai. Se mai whaafonga.
Tule mele tatu temi tos fulmore a was fulfitu minuti te anele tula ono. Ia e whawheiloa i whatalo whatu fo inisio lo pa anga ua. Ai whamarulua toa ua le ta ua to ngō ono ua tele ai fo ile alu lunga kako computer. Ia ai whawheiloa i whatalo whatu ia Marieta P. O loo mafuta mai nei temi. Ia ma a reisa whaia, tano whalava, ta mai ta ia whara fruen, tui lalo, malo lava soi fo Manuia, around the right, malo, whaaftai tene ari whatasi mai. Pia o nau tātou tartala noa i pei tūlanga ia. Ia e pia o na, e moni ai nisi o whenangalo pia o na tau whaitawina atu. E nisi o tartonunga lātou te le whaamana tuina. Ia, nei aso. Ia, o nei e le mwhaiao na o tātou whaamatalaina ia tūlanga. Pē tātou te whaapeane ua se i lātou a sao i tātou. Pē se i tātou a sao i lātou. O le alava vaenga o tāla inga ma le whaaliliwina e le ekalesia ma le ekalesia o le awhionga pa ia le atua ma ua avea ma o lātou fo'i taiala e vivi iai ma tāpua iai le atua. Ia. A o mau ai se vi inga o le atua o le tue sili le nao na tāua. Whaatasi ai ma le nei. Ia liliwina ai ala o le tangata. Ma ia maua umai tātou le talitonunga o le maliu o Yesu o lo tātou wala i malo lea. O lo tātou wha o lo tanga lea. O lo na toto, ma lo na tino, na ofo ina mai, ina ia mangalo a tātou angsala. Ia e tātou fo i atu, i le na whaia i tātou, i ona
fōlinga malona whaatusa pa ia. Ai o alava tūlanga o tāpua inga a ekalesia matal tonunga ese la tau te vivi ia i le atua. So, o le tūsili leo na tāua ina ia vi ia i le atua. Ia mawhaapa ia ina ai anganga. Salamoa ai anganga. Ia loto, ia matoe whaamama ina ai anganga. Awa le sila whangapa ia alo tātua tua. Ia, ai e leo se tu fo i lea tātou te langona i nai le wha e seo i lātou, mai tātou, pe tātou te nonofo e tu maua lunga i tātou, ai wha maua laloina i lātou, ne ai, e leo le fina ngalo rana alo tātou tua na maliwa Yesu. Pe ese o lātou tel tonunga, ese i tātou, a ole mea ia mauti noa, i o tātou ngā lulue uma mo se vi inga o le tua. Ia ina ne i whaifua fo i le ngā lulue, mo tātou whapeane, ua vi ia lea kua i la o mea lea sa whai. Ai se mamao le ala na whai ei maloloto. Ia ona le mū lea o le whai ngā tauranga. Ia e pe o le wha mawhana whanatu lea, ta tia i pea, ese fo i a lātou whainga whaavae, wha le tala le lei, ia mai tātou, pe wha manatu pe le wha manatu ina. A ia sao whanga o tātou loto, ma tonu o tātou wala, ina ia o tātou salamo, ia maliliu o tātou anganga, ia i le na whaia le anganga. Ioi. Ai whaftai tele mo whinangalo pe ona whaalia. Paulo Faroniko o mawhata mai, malo lama le soifo Manuia whape foi wharosa pārii, ia, Va'a Ferretti, ia, whape mai al sunga ia Paulo. Tātou o le Somaliu, a o le tatonunga wha Mosalemi, o le lātou ni wia Lenei, po la lātou tausanga fau. Ia, si whautala ia leo o mori mau mai le sunga ia Paulo. Ia o le Somaliu Lenei o le au Kersiano. Ia e ni wia ai le au Mosalemi. Ia ese ai ala fo o tatonunga, ai whaaftai tele Paulo mo le fo i Suaswani pe ona mori mai. Whawheloi whatalo whatia le linga le ota, whapea fo ia po pese Sofia, lo o mai moa mai ia i Brisbane au Setalia. Po pese e te sau mai sa sina po le tui po a opo. Ia, whamarurua fo i pea whaiua tō vare le whesiri. E whapea fo an whawheloi ia tui te mai tai o le mota, semi, malo lava, le soifua Manuia, whatalo whatfo ia waa po leka ki tiona. Ai mise le whatasmai o nu au sala ro pati, ia, whawheloi fo in whatalo whatu i se uhuso, ia vaya o mawhatamai, mai ane lava lausunga le li perfecta. Ia, whaftai tele lava i le whalai au mai fo ima upu mātongo fie pe ona mori mai e alo whaanga whaftai. Alo whatele atu para, whaftai whatasi mai. Ole upu o fie whaama mawhaina. Ero se launga. E pe o matamata i le whaamatalaina e le kalesia katoliko. E pe an whaali atu pesi umi o tele tausanga o ngalue i le kalesia katoliko. Au te matamata ia na po i la lātou whaatulangana o aso le Holy Week. Ioi.
no tau ane aina e le upu lea o lo i tā ua fo le tuspaia. Ina ua tanumia le tino le li i le tunga mau. O le tunga mau na foa i le papa. E Iosefa o le tunga mau o le tangata ingo ia Iosefa le Arimateia. Io o le tangata mau mea i le nā mai tau o le ai i Jerusalema. Ia ona tanumia i lore le tino le li whaola. Sa wha poto ai le au so mai lātou sa to ai ti sa muli a Yesu i nā i ona pō Yesu. Malana ngā luenga tālai. Ona o le whewhewhi ia iutaia. Ona umai whawhaua ia lea. Mo umai whawhaua ne o tau whai tau whawso tai mo umai whawhaunga mai vai. I le ngase a mā lo iai lo tātou tunu ui le ne vai tau. Ale upula no tilo lo loto ai le upula o le whewhi. Upula o le whewhi. O whitau I tonu whae amalea o ngā le United Church of Christ I le aso ananafi. Ioe, ma u whao Sofia I lama langona. Ai, e lese me fau I le tātou whanongo le upo le whewhi. Fia. Ioe. A tātou manatu I ulua I taimi lava o le fofoina o le Lalolagi. Ina ua ona elea ma parapala a ao lo tātua tua I le fawina o le tangata. Ona ia tuulo le whatoanga. A tamu malona fisoasoani o eva. To ia I mapolo inga. A kamu. Ma ai mangu u manga I le whakoanga e whaingoa. Ai, ma ai le la aulea. O sila fia uma. Awani e lua pai ai. O fatasi mai a Carolina Chang, tala falava e whapea whai whale fitu 7, Maria le sina tavae. Ia mā lo lava le soifua Manuia. Pe foi, ia nisi foi o le maua a au lo o mai moa ma whaafonga mai, whaatalo whaatua I le nganga whaaloalo. Ioi, ina ua whaao so ina la le loto a tamu, ina ua to I lalo lona fisosoani o eba. Wale upule na whai ai. Sila tule tuo umon whai ia a tamu. E te tawao na Yesu na fisosoani. Wha ngase lo leo a tamu e se I mailo na iwi a Suasua. Whai e rita mai tai. Lona fisosoani. Ia. E ata mai tele ia le ngata a o whapei fole loto o tangata a walu I se ari I le lae umise kaimi e whai ia se whinaunga e le leila alka mai kaidea. A wae le malosi lona mawhauwhau e whaawasenga ai. Ioe. Tu lo ali tu papa ia I tu langa ia o tantanunga nasa I le amatanga. O le mafuangana na o le alusa o le te volo le ngata. Ia eva. Ia. Tatou maua le tala. Ina ua pa o le tangata o na pala au mai lole I o le tua. O le ale le tali atam. Le tua e. Na o wha longo loa I lo si ufafonga. O na o fefe lo lea. O pule o le fefe. Ina ua o le lavlaba. Io, lona winga la. E lea ina ia I tātou ai le amatanga le upule o le fefe. Io. E pe awa ai iai I le whana wina o le tangata fau. Ia whai mai e nofo ese lo mo le tina.
tangi loa. Isia. Ole Masani lana whaalongo I lona tino mua. Ina ualu ese mai no fuanga mawhana sai ai le iwa masina. Wa te lana whaalongo ai pe ua maalili ua whaalongo atu I lona tino ua maluruina. Pe ua ia I tea lona soifua mua whatoa whanau mai Lei'ataualetaua se 5 minute talu ona whanau. Pe ua ia langona ina o le aola toa tasi na o ia I lona Lalolagi fafo mai o le laualo o lona tina. Fefe. E whai mai pe e whaatala sua I le tele o tala noanga o le ane me kangi rika mai ki pe a whangau. Ia, se mau le ano manatu o le a le me monia e tangi le pepe o na ua fefe. O ina, whaasolo mai I ale. Te le whai tala o le tuspa ia tātou te iloa ai, le ali tino I lunga o le upu, o le fefe. O lona winga, e le se langona e manatu maulalo iai. Le anga e te taua ona o tātou tiro to toa iai, ma whai iai ni tala se tele. E whape ila ona whai, o ni fesili ma ni tali. Le anga o se whaalongona pito I sile ona malosi to tonu o le tangata. Whaalongona le o le fefe. E ala fo'i ona ita mi ale isi tangata pe a o tātou mawhawhau atu iai. Ona o tātou lo lea. Ono o iai se mafua anga e alaina ita umi. O le isi le vaenga e te tau ona o tātou tau iai. O lea. E iai se mea o lo o fefe ai. E mafuai. Ona ita ita so. Ma ita umi. Whawhewha ia tu ia Evelina Walika. E whapewha ia Inosia. Fatumiti ti soli. Malolso I fua Manuia. Ruta se wamuri o lo o whapea mai sao le lei. O ewa na mafua ai ni mea uma. Le anga e fia ai fua I le apu I oi. Masalo si teine fia alu se nu o apu. Ia e whaftai so ni mai. Fili me le leito ni se nona, ia malo lava so I fua Manuia, mafuta mai Melbourne Australia, Rusia Poua, o lo whaafeilo I mai e whaatalo whaatufo I nganga whaaloalo. Whaafeilo I foi ma whaatalo whaatu ia Pula Smith, o lo whaapea mai te mai tai o fam. Wa ai le tātou I tūpā e leo kākou ngā mafua ai le anga sala o a kamu e ko kasi. Ngā amaka anga sala ai le mea. Ia. Masalo se tu si pa ia hintus le e maua e si o to fine o fam le tal tonunga le e malo waftai fam. A whai o lea pula. E whapea mai le eise fefe o ia tu le epa. Ia e te tau aona o tātou ilo to toa pe iai. Ma tele se taimi tātou te manatu. Leisi lea tal tonunga. E ala na whaauri uri tō whapea le manatu o se tangata ma whainga tā ona toi fo'i ina ia mauasonga liliunga. Ona olo iai se vaenga matu ia o lo fefe iai. Ia. Ai tātou mawhawhau atu I pe iai, whaaftai te oe whatua pula, e tu sai o lau whina ngalo. Neta pupu
pupu mai, ia whaafteitele a whaafeiloa ea tūlanga whaaloalo. Whapefoan whaafeiloa ea tū i le whaatasi mai o lena taula papa i le YouTube, malo la wala soifua Manuia, tupe Jeremia whamuina tālo whalava, tasmit e le fefe, ngā ora kia molo ngā sa malo tasi. Se munoa, ta lofa lava, malo soifua Manuia, le fefe ai valea, ia, masaloa o le fefe o le toi ina i lona valea, ua te tele lona valea. Lai fefe wha nani taunga. Ia, ai whaaftai mo le finangalo. Ngaunga o malo puniata whare tolu, puni mata whare tolu, tālo whalama, malo soifua Manuia. Ia, oe, o le tele au tūlanga whapena. Mana tua foi la, mana tua le tala e akiti ona. Tangata lotoa, tangata malosi. Ia. Ai po le ala valona lotoa malona malosi lena. Ia ai na whaavaivaia na tātou maua le tala na iare mea na whewhi ai. Lotoa foi le loto iona ina ua wala au i ai le atua i le misi ona tāua. Ala le mena tupu. Hei ua ina whewhi. Le alu loa ai sola. Le nā ua koe ki e ange ale lokoa ma. Ia ai peia o le upo le pesea ai fo ia sia li o Felisi Mikael. E toi se ia le whao o i longa le mena tua. Whawhelo ia tua lak i le whatasi mai o laki o le olanga mua whanua. O le toia ina ua lusi whao lona uru. Ia whaftai te lea laki ma lo le whasoa. O ina e tau mai ai. E leo tutu whatasi a tamma ewa. O ina na mawai e le ngata na o ewa. Ai o lai nofo lava a tamu i le laulau i le lau whau malu. Ia msale e ngale a Lucia o te minga o le arua ka mwe kuri le vea. Ia ai maua mai longa o le ngaka. Ngā o ewa i le ngaka. Ai whaftai mānei ali tau mo whai mai. Whawhela e tia PT, mafuta mai le ngata lea o tau mino. O toe sa i lele ia te ia ona o ana mea sa whai ia Samoa. Ia si toi wha manino mai a le whinangaro brother. Muri au teo, ngālanga malomaloa ma le nofo alo le leise tangata o le popole ma le fefe. Ona oni wha le tonu ne te iwa maua. Awa ana le ai ni wha le tonu. Wa lewa na file mu. Le lau tau maua mai e muri au. Ia le nganga le tau mawhai atu. Ai le pa ia o le tātou o mafuta. Ia lana pe e ita umilis. Ma fi nau ma wai lisi tangata. O nolo i se mea o lo fefe ma popole iai. Kau ke fiu wala e wheko le iai sa sae o se sifo velo i lunga malalo. Ua tātou te popole. Whai pēr mo lo tātou manino lele. E le ai e le fefe umi fo i se tangata. A lona fefe le na. Whawhetai pe au ru fale i le anganga o le tua. E sau e tau tino mai le mafu anga ala ina fefe umi pala ai umi. Ai iai ale lau le tua. E au mai mo i tātou. Tātou te wha maoni hai le tūlanga nāla ina fefe umi le tangata e pala ai sau e tau mai me moni.
Ia na ua le fai'oletua. Io. Ai, o tūranga na, tātou loa le fefe o le ulua i atali i o atamu maewa. Ina ua se lana tū ma lana anga ua fai aisea. Ureanga le loto. Whauta fo ila le tua ngā fefe lena. Ua lei loa whaawasenga e le mawhau whau po o fele le leia o fele le anga. Ua utoi mana tuai upo le whale i tua siaki. Ia so ia. Sia li fai mea maali e le nā mai le arfio anga o whanga i sala fai. Le whaasan le anga. Ua lei loa po le lei po le anga. Uma na whasioti lo noiso o apelu. Ia. Fetalai mai ele atua o felo uso o kaino. Ia ua sila fio uma le tali. O le tangata o lai li te are fefe. Ua nei loa lana me le anga na fai. Ia o ngawhara o kamanga. Se o le fefe uma i ele lalolagi le kemiringi o ngā o le anga. Ai sea. E mafua o na fefe pea i tangata nei. Ona o la lātou ang sara tū whaasolo mai o lātou tua o mawai kaino. Ina whaasolo mai lava leo le ngawhale na. O lo whapea mai malo sila, malo whafteitele lava sila sa saini Ramona pipisoa malo soi fua Manuia. Ua le fefe sa ilele, ua mālai olo i le fitu ua le atunu. Ia. Malo, whaftai, tai le whaasoa. E no sia whatumiti fefe nge ike ua mauangi me pepelo. Ia, one mafo anga lana ala ino whaiwhai umi whapea. Ua toi fefe sa ilele ia te ia lava. Ona mea sa whai ia Samoa. Awa olo nei unga e le lei i oe. Tātou te tau whai o umai langona lea. Ai le mawhai se tātou upu o le alava se tala o silinga i lau whainga luenga to tofia le atua. Ona tau mawhai e sufi le loto o le nei tangata. Ina ia maua sona se ala e toi teu ai la mai ia salamo maliliu ese i alana le ai wa silinga o tu maloa ia nei au na filifilia le atua na ele au liuliua ia se vanga nalapa o ulu fale lava i lona finangalo musumsunga le ngangpa ia ai ele toe po se lilo i le sila fia le atunu i upu le atunu ue la lafo i to ngā tangata whapea. E whawhelo e atu i le whatasi mai o le sunga a Herman Gods o lo whawhelo i mai i e whatalo whatu fo i le ngang whaalualu whawhatail whatasi mai o lo whapea mai tau mino o stui o le o koe masta i Samoa ua whaia inga popo ua pārengo kako kuwha kasipea e whinau le mea moni ia whaafitai tau e moni le lei ai e pe ia o na amatu se vai inga fo si vanga na lona loto si vanga na lava lona loto wa le mea moni ai pe ona sau noa fo le sunga ia baya ua fefe ua pala ai le anga uia manino le lei eleni fuafuanga le lei ana fuafuanga mana ioe na ia mafauwina e whaatino mo Samoa
pe ato e tū lai mai le paia inga sfulu mar fitu. Paia inga le nei u wha solo te titi a uma. Lea la e wha aururu malo mai fua. Ai whai ngofia ona o tātou si pela ina atu, ma whai tawina na ana tangata. Ua fefe, o lo iai se me tele lama o lo popole ai. A le poko la i o satani. Tātou te telefo, o le ata mai o satani. E tō i le loto o le neito e ina whaavare valea whaapea. Le ola whaaforinga. O le a tātou te vai atupe le stangata e ano mai i mei e kukupu. A le mea moni lava. O lo ia ia taimi o lo manato ia ia na o ia. Po le ale tūlanga o le ao ia. Le anga fo i whapena na ngona o le tangata. E oi, a ua le ma whai o na fiu li liu ese. Le anga e wha maa ua lunga le loto. Ona e fefe o lo iai le mea o lo fefe iai. E oi. Whawhela im whatalo whātu i ali o Ainga Brown. Ia maa lolo soi fua Manuia. I lau fionga ali o Ainga. Ia masalo fo i poua. Mana vanga duenga le ni taimi. Ia. E maa lolo ngadue. Whaftaid whatasmei o lo whātu. Whapewha on whawhela e atu i aruta se wā muli o lo o mafuta mai le ni taimi o mei a vito. Saini Ramona bipi soa se foina ai se ilonga e maliu sa ilele. Pato a malolo le atunu pele. I tātou talo ia umina ola. Na i o tātou wa ia se teimi e salamo ai. I la whapengari e karukaro ia wawenga hoki skoenga. Ia e whaftai saini tu sai o fina ngalo e pe ona whasoa mai. Whawhela im whatalo whātu le whatasi mai o manori e asho. Tālo whalama malo le soifua Manuia. Ia, a o le ua to e sifuru mara tolu minute o na tāne o li tula e fitu. Tāre fitu, ia mafuta mali tātou o ia Lei'ataualetaua. Ia, mō tāle tonoanga e Masani ai. Ai o tūlanga na, a tātou tilo fo ila mol tangata o la tarapelo. Ioi. Lasa o tau whaitau iai i le hit and run. Ai se ae e whaururu maloa i whapea ia le ana i le pule. Tūlau lava. Le a ua manino i urungalu mane mātau o le atunu. E le ai ua koe ngofaya maka umai o ia le na tupo e whalu name. I le tele o le nima ungasu umaku le excuse a mai le mea, a mai te tonu le vaenga, pasi mai te tonu, ala mū mai i au kawharewa. O vaenga o le tele o mea ua whe alo whai ei. E tau mai ai tātou. E maa fua o na whai e mea. O no o tangata ua whewhe. Tangata ua matua, whaafia mio tonu, whaafia poto i le soifuanga nei. Aua kako i loa kua. E le aise loto e talia ai. O ia o stangata toa. O ia o stangata e atangia mai ai le alofa o le atua i lona olanga. E se vai ua o ai tangata ua mali liu. Ua toi foi atu o lato tino i le ele pe o na whai ai. Ua tau ma whai ai la lafo i ai le anga salana i a whai ai. Se whai te le fefe. O le tangata ua wha fefe ina i le anga sala. O na avea leo le a mio tonu ma me pito sile o na fefe i ai. Ai ana mala malamalo na loto ma wha peane o le tangata na le leifa le a onga na uyai. Ma walulunga potua onga na o te talaina ma o ulu fale i ai tutonu. Se manu ana le lei o na ia pu
ea mai le malama le nama me alofana le atua. Se manue fo'i mai tutonu o potua o ngaia. E le lei lona whaatinoina o le pule alofa le atua. E ala e le ata mai ma le poto ue maua. Ona avea ai lea o le mea moni ma le mea matangofie ma mea e pala ai ma fefe iai. A ua tilo atu i le mea pito silo na matanga ma le auleanga. Ua alofa iai, ma whaapele pele iai, ma ngā wa i alu iai. Ona fesu iai lo leo mea. Ua tilo atu i le ame o tonu o se matua i mea leanga i lana tilo. A ua avea ma mea matangofie ma mea lelei. Leanga sala. Whaafeiloa i mwhatalo whātu ia le afa le au pepe, ma lo lava le soifua Manuia, mei a vito lo whaatasi mai lava, le afa o lo tua e mai lisi Suasua le sunga ia vaia, o le mea malona taui, o lau mea sa lulu, o lau fo ilea e te toi io e moni le whasoa. Ai leo toi mamau lava. E leo toi mamaua o tātou ia tūlanga umai e peona e Suasua mai vai. Tātou te toi va aia tua. I mea uma ia la o le ao la tū sele i se te me leo toi mamau. O lo Suasua mai tau mino o tuila epa moni o fai masasa i le atu nuu i le te minei. Pe o la ua popoto sili ia Samoa. O leo lea e sefe inga le awari inga. Anga ua wha malo lo le komsinga o leo. Ma le sui komsinga. Ma au fai fuspa kuluku ua file mu Samoa. Ea malo whawhitai. Ai e leo mawhai fo i ona iei se pao a malosi o le matanga luenga o leo tau. E whaatino ai la tu sefe la lea e te Suasua mai ai. Leanga foi. O le a ua tātou matawina. O le matanga luenga o leo. E lea e mamao a le mea lai tūlai mai e le whai ngā malo i le temi Lenei. E mamao a le tūlanga lai tūlai mai e le whai ngā malo i le temi Lenei ma le matanga luenga o leo. A o ai le lata i. Tuila e pamarimoni. Tuila e pamarimoni ma le minista. E whaaforinga mai fo ila o le minsta le tūlai mai ne o le minsta le whai ngā malo. Fou o lo iai. Ai le ai. E le o le loto na o le minsta. Ai matangofie le whaasoa sau. O lo wapea mai pula o li moni e le fia mana o e to ilalo i le angsala. Ua i whaia. O i loa umai tangata uia na whaia le whanavlave. Ai pe tai ona o lona fefe i lona whaamsinonga i le anga mata ua lea. Wa lai ona mausali lona mawhauwhau i te atu. Ia, moni le le. Le a tātou te iloa. Manino le le ilau sila le atunu. Ia, masa mātou wa ai atu. E ala ona tala pelo, ma whaau ngā solo whaapea e ia tangata. Ai mise lama ia la wali ia taula mua nei e nā le hit and run. E ala ona whaapea. Ona o le fefefe i tauleanga ina. Fefefe nei te ua tele atu e tala le Lalolagi. Fefefe i le inosia. Se vai de whakau wao ngi me para ai ini tangata. A ua le fefefe mamata tau i le atua. Ia, le au whaamana tu mai sunga ia vaya. E le o toi mamaua. O le mea sa lulu. E sele iai.
Ia e whai mai upore atunu. O le taimi lava e koe ki e ai langa sala sa whai i o la tō uru. Ia o ngā koe kangi ro lea. Ar whau lape. O la ua mau le leile sa whai a vi kongo le wa au engeri. Whawhilo ia tu ia Matthew Utumapu. Ia. Whapea fo ia ruta tawane. Ia malo lava le soi fua Manuia. Ia, tono e lo te maua tono maltatu wo pe on Masani ai. Ia, matul peselea. Ia, malo to whafonga mai. Ilalo o maunga ilunga Munga mati munga Onu mamau wa o tau wasa O fea e o rosa O moe o ula o masina Afiafi este Lenei polisma Wa utani atu Lei'ataualetaua O fea e la rosa Afiafi atu tafia pai Lau kele o fea o iai So siuleo sauku manu Se vai mo fatu Manuia lo o maua ilunga Mungala mati munga Wa o tani atu Lei'ataualetaua O fea e la rosa Ioi. Mori atu pea ia whawhiwhianga fwai pesu e whiwhiloi. Ia wana fwoi le whanofangofia ino whina ngalo. Ia o lo tātou tunu. E tenane fwoi le tātou o mafuta. Ia a o whenga iai ma tiu te whai o Lenei aso. Aso lua se furu mare lima. O le masina luna tolu, le masina o mati. O Lenei tausanga lua lua se furu mare wha. O mana tua i le ina ua uta ua le masina le o mati. O le masina le nei e whiangai ai e kanesio le whakasā ma le tū ma le anga e pe o na Masani ai tausanga te tasi o le whaamati. E whia ora i se tala le anga e pisa o maua ne fo i nai vai aso o ma vai atu. O le mana tuaina po ua lua pe tolu vai aso taluai. Talua na o mauai ni tustusinga fo i e whapea ua. O pe ua wala ngona le maoa e o tūlanga ua o iai ia pure pulenga fo i le whaamati le nei vai tau. Ayo, moni le lei. E na toi fia paia i e se tala, ma se langona. O e na manatu ua. Tele fo i o na whaasoa iai nisi fo i o au nanga. E te nane fo i o le nei ala leo.
Ia o le mea monia. A manatua i ai e pe ona maua i nisi foi o le whaamatea ia o le whaoloaina o le mauta o le ngā luenga ona e mō mālo e a whea. Ia e teinane foi la. O le au nā le atua o lo whea ngai ma le tausinga o le ngā luenga i le mai tau. Te le lao o mea sa whaatino i nāso. Ia, e se aia tūlanga e ofo mō le whaiwhi au. Ma lona whanetua ma le ainga. Ai se whai aia maanga e mawai ese mō e i lalo le wainga le mawhitanga tina. Nā ona pōi, i ona pō mamai, e le ai nei mea o mawhitanga tina. E whaungai, masalope le i a tole le se tolsu tausanga pe a tono foi po maua le tolsu tausanga. A o tua atula, e le sa vaaya e tina, wha mau popo a e tina o le kanesia. O papa lau fala, o fala lili. Ia, o lau se vai mea ai, lau sa mua vui e la langa i le lau niu, ma le au lama. Tūlanga whapena, o ipu, me uma, iau, e le ima mau tele atu. Wa o le manatua pe ia o le isi le mata whai o ia te akono toe ina. E na te taita ia ia. Ia sau lava wa, ia i whaupunga ia o mea, o mea tōngia, o mea asiasi, a lea e kanesia. O a ile whaale lenga o le whalesa. Whale o le whaiwhi au. Mea whapena. Ia ua alua. O le ane mea le ua kako i ele vai kai mirangi. Ia. E whioha i a inga o le e kanesia i pāsi ma. Tutua ila ua tele e tā hawhi ma po e le pasi. Ia aringi la ave aringi kupe a wasa o ngā kupe mo se ka avali o le whaiwhi au. Ia. Mo iu tofi na ngalo na vaenga. E pe ua umana tua o no le masina nei o mati. E alu lea se singa e tai mua i arte a kono toi ina. Ioi. Ai ai lani e kalesia mani fuafuanga whapena ane kalesia le te mire nei. Ia. Ona ua mamafa le avenga. Ua lai loa ia e kalesia. E mese o tangata. E hawa ona toi ma sa saar whau. Toi ilo ia pāo. A wāre whaiwa ina ia. I ila pēr pā whangota. Ia mō i a le whatautainga. Ioi. Ia a o lewa tolu minute te ainei le tūlai fitu a tono e lo toi mau. Ia e mafuta mai a songa whai a Lei'ataua. O le whapea mai a le awha le o pepe ua le isi sound. Ia. Si le anga o le ai. Sila mai fo i le awha o le ola lau telefoni. Ia o le ioi. Ia. Ai se isi ake ani lau device nai te mai mua mai ai. Mai whaafonga mai ai. Ia. Whaaftai. Whaaftai le awha. Le ua po le awha. Ia. Salo le awha. O le ua tātou manino i le temire ni. O toe au ni nai i tu malo, na whaasaporia lea o i tu malo i 5 sumaltasi. I le anga i tua. O le vaenga lona lua o le miliona tāla i le tausanga i tu malo te tasi. 5 lena seini talwai nei, la tu te se lau ono se furuafi. O na maua lo leo le whai numero le nā ua iai tu malo ua uma na seini i le te se lau ono se furuafi o
le miliona lona lua ua tols fu ma le ono e pisa fa tua tuai ma fa fainga tai le amatanga ia pia ona masani ai ona o le ulu i taimi le ua fa tino ai le vanga sa fai ma le fa ai te e le fionga le minista sa fianga i le amatanga lava fionga i ala mostele leota laki ia marpa ia o le whaurulunga o le matanga luenga ma le lautelenga o le matanga luenga mamalu pisa whainga tai lava ia me se fo o le komiti whafoi o le miliona pisa whai marfefe na fo lai maua ina le upule na e ui ala i le fefe ma le whae te lea ai sa puno wa i lava ina ia matua i manino ma losi ma le lei o na whatau te ia whainga whawae a wā le miliona tala walu nei la i le amatanga le watu le whaalua e pe ua whaingo fie ia le ua maua ua whatasimai songa fo ia Lei'ataua o le tātou o e Masani ai ia ai alo mai ai lau tāpua inga ma lau sila mai mua mai Samoa ia ai o le i liwane le tātou Polokalame e si whawheiloa i le tātou malo ma le uo e Masani ai ia ma tātou whasoa e tātou mtau pawhai whawheiloa i mwhatalo whātu le nganga whaaloalo e lau sunga Lei'ataua ia malo le soifua Manuia malo le pale fo i whiau ma lava singa o Lenei aso malo le ngā lue malo fo le kaukua i lau sunga soifuainga ia ma le kako whakongo o le kako le kio o lua o lo kaulamua i le kako whaasalango le ngai Afiafi ia whawhenea fo i le kapanga mau le kungu i o kupu mo ngai ia ai malo soifua mo ma langi ma soifuainga kasi me fo le ngai Afiafi ia fia fo mai ako lo e malo si lava ma lau kaukua whalongo pa pulava malo lau se unga mpa maka mo fia ia ngai Afiafi fo i lau Polokalame ma lau mka malo lava ia o le langona foi le na ua whao Sofia i le nei taimi ina ua o tātou wheiloai ia i le nei aso ia aro mau alunga pēr leo ina o le masina i lau soifua ia ua misi atu o i le aso tofi o mawai ia masalo sa e tōtuangia i ni whiau wha i tiute wha le malo ia po a inga fo i ona wha lave pe on masina i nei taimi ia e wha le atua ia le uto e maua le whilo inga ma wha singa i le nei aso ia masalo po o kaulakalaka ako le maululu i lei lava la vai aku awa o sau mari a mo ke minge o lo lei lava mo ma ko fo wala nga la ko pa bel kele e pese yo le malu le mo ga bia ma pa fa pel ka fo le ka sanga ko lava ia ale mo ya wa ma ka nga o ba venga po ia wa ma ka fo o nga ko nga au ia o fenga nga ka e fa lo mai e wa paso solo fo il malu lo ia ku wa pe yo o fo nga yungi yo lai au kuso ia o masinga nga malulu mako ia o paso solo la ia le a ma ko faso solo la lo pe fo masangi ia ele yang al ko wa masinga fo ia fa malulu nga kiki ia fa fo ala ko o lo fa pe na fo ile solo mali e mai o le tau mafana ia i matou ia ai mai la vai le tau fai unga le vai aso lente nei se ia o mai le so o le malosi o le sabili ia a ua malulu ia la ia o e leo le aso a toa fo ia whiangai e mal sabili lea o sina taimi ua tō wha tau mai ia malu leisi kaimi ia koe sabili mai ia e pe o winga na o le tau i nei aso ia o le anganga whaafitai lava i le tua ia o no lo to mani e lava o suinga lava o lo nanga le leima lo na lo fa soa mai ia
tātou te soifua maola fia ai. E sei matal tātal noanga. O la se tūlanga ua. E whaale o manino le lei i le tauwanga le Masani ei o tau inai au kilani a onga. Po le a tōnua lona whasino manga. Ma winga o ia tauwanga. Se i pēm whaiona e whasoa mai e isina vāenga. Tate a mata i le nei aso. Ia, pei lava kūpanga ponge ia kungu kai kasi, wai, e lava le ngu o Samoa, ia ngu o Ngiwe, ia ngu o Lalokonga, ia ngu o Mauli, ia, o ngā whailola ia le i kamaki a ponge i ngā ia whainga, ngā ia lako whawhiwhianga, i le ko i ngā kungu, mo le a kungu, ia ele whapela la o ngā Ngiwe, ai, ko kele ko Samoa la le kupa Ngiwe, ia whapenga ko isia kungu o lava e, o a o siva me whapenga, ia pise me whalo masangi i kausan kai kasi, o se makaanga fo i mo aonga wa makaulia pe kasi vai aso le si vai aso le ka inge yo le Pacific Festival which e afia lava ku o Pacifica i fainga lava le kasi fai lava le ngu fai le ngu Mauli fai le ngu Samoa ia e kasi vai aso male fai ke mal fa fianga nge pole festival nge aonga e fai e kausanga uma ia o se kulanga look forward e kamiki aonga e le fa pe fa malosia le o kamiki a fonge e si vai ma fai anga nge me fa penge a me se ka wanga la unga me fa penga ai o se kulanga fo i o se me fai ngo ila ku e makamakai o ke kausanga la nge misia wa le lo ke va ko TV ya me la nge masa nge fai ma ko waile ma wa ku me lo fai ai ma le mo fo fo ai o banga ku ya fio su se ka pa ka ele fale ainga ya ele ya o se me e va ka fa ye kupulanga ia a me se fo ia i ka mako wa ka la fe ngai ia so se ko nga kausanga ngai fa fifia pe fo o Pacific Festival pa fa kai e ke le akula Pacific Festival wala nga o me ke kele mangu kele ngai fa ngai me ngai ia ako o se ko ko pupu nga wa salo ko mai wa nga sa la kula fo i lunga Facebook ia fa fifia nga o ia me se ole a o ngai ole fa sa mo ka me ki aonga i lako siva me fa penga o ke le aka me ki fo i e feora la nge ma fa nga nge ngusila a PCI o fa fifianga nge wa o lo isi siva mai lo fa me fa sa mo ia ma ngai fo i fia sa mo o ka ngai la ko mai pe a vo ngai la ko kaulima ngai la ko e ka o ko la ko sa mo ia wo fa i ka me ke sia ko u ka ia kaulima sa mo ai fia sa mo ma ka me Ia, mo. E pe ua mata watu ma whaarangolonga atu le. I le whatanoanga le tauta iae. Ma le tina le nae whapea ia le Fetalaiga asiata e pe o lo whaurulu iai le komiti whaiaonga Samoa. E pe la o lau tau whaarangolonga atu o le lua se furu ne o tau sanga talo na o lo nawinga ua leva. Ia sa whapea ta ita ua leo koe whaia. Wa o te manatua o le manu malo o le tauwanga siva a onga ia. Na vatu i Samoa le tauwanga o le te wila o whaisi leva. Ia e peo inana wa ai le suinga o le siva Samoa o lo o na amata atu i New Zealand. Ia e peila ona fai ele fau o te manatua na fai ele fau tuanga le minista foi o tu risi le na vai tau mai ta ua ila le upu whapea o le namu Samoa le siva Samoa o ile sa ua kari lo fa vasenga po le ale ko nga pit ioi ai sa ngulu ai la le fa masinongo le tauwanga siva o le te wila le na tausanga le anga ngau mai le aonga nga malo mai Samoa e lua malo ni e pea o le aonga nga mara o fai pese ngau aku kauwanga pese loko le aonga ia na mtua ilonga na ngulu ai fo ia ai moni ai le saunuanga minister o tourisi le na mai tau ia o te o mai loa la
po le ase sila ia whaia o Samoa I tūlanga la o whaafoenga o siwa ia awai ia te au foi se o tilo o mi ai I tūlanga ia pea e moni ai lau saunuanga o la walu lava ia so atoa o I runga Facebook ia pe o le mata watu le tanuanga na asiata ma maltinana o le luas fulu neo tausanga ne te o sela o whaaronga pe Esa ai ile si foi ku mo e kai mi wo ke awa PCI ma ko le foi ka maki ngai nga feola ngai ma e la ko ai kia foi ngai e fa e se kanga ma su ye kanga ia ma sape ngai lava ngalu ka wanga ngai ai posalo po le lima le o ka sanga ka luaisa o ia ile la nga kongi Samoa sa o fa lo goi la ile fa masingo o pela o kai inga lola fo le pela la sawanga so fo inga ua o ka sa o la mai ia o nga fo nga ngelo ele ngi siva Samoa me ia mai le ngi so kanga nga vai nga so ele ka pengai le la o mai ka wa pela la kai mai ko la fa masingo mai la ko lo wa ia siva ngi wa ia ka iala o me o ko nga siva makanga ka mo fai Niala e pamasingo e lela e pamasingo ai a ole ko kuala ile le pit fo le e mo ka mga ka kope ma kasui I kanga pa nga pa ngi nga po ya leila o ba ku be sel ba nga fo ka sa ngo mai le fo la wa ka mi nga de kula pe le kula fo sa kula ba le mai ya o la nga la ko mo mai ya ko ki ya nga mala wa siva po a ko nga kanga e fo moele le siva ma fai ai ma longo o kanga ese ya le o fa longo ye wa ir ka ya la inga ye ko ku mai ko inga ye lo ka mai ki fa siva sa bo mo I ma sa mo I ma pa ka pa ki mo I pa ka mai ki ya o ka alo mai su inga fo ye wa inga ye ko ki ape o rap fo ye pa lang ye e fa ye ka ia karo se ia se taimi o le lumanai ia e o nei ni tangata e malama e a o le leina I whanau talavou alo tātua tunu ia tū manga moni Samoa e whainkanka ko koe fo I le mamau ke le kua ia ai pe o le manatua ia manongi Samoa mananamu Samoa mai me whai ia ai tā anga ia I mata upu e pe on tapisa ai ka ko kungu ngai vai kau masalo e te su mai Lei'ataua o leu te tala noa I le poloketi foi le miliona tala pe o leu tau mau atu le teimi Lenei le angai whaalua I tua o le whatinonga o le poloketi pe o kau whaisi si tele vave lai titi e ese mai nai lo le teimi mua ia ese mai e so fina ngalo I le teimi Lenei ma le tele vave le wai ai o le wa ma le fo lo fa su inga fo le min sky vai e pe fo le fengo fo ya anga losa mo le wa ba ia le va nga mai o ka ia ma whainga whaavai o lea wa makai o nga munmuri ai o munmuri ka ia I al whaonga ingo selengi ngai ai maise o lako sosoangi I kumalo inga ia wapenga maku wapunga kupe walau o lau ka kia kupe o lau ka kia kupe pa wai mea o le whaasao o paperwork ia ma karsanga me whapenga ma mulu o lau lava ai wai pa kuwa lima esi kumalo fau ia wa koe whaapuko koe moa lako selengi ia ale fo ila o ke vai ku fo ile wa kuli le foi pule fo le o fasale anga lima le fio fo PSK ia mo o wa ku nga kuli fa maroro mo su ma singa wa lo mo ya wa kuli e fa maroro al kuli la ia yo ala kuli o wa le fa maongi ma wa le folo fa vai ma ka inga fa nga o le milionga kala ale fo I si fo I kumalo ia o le la o vai o whainga ngā le almis ka fōle a kongo me whainga ngā le inga whiwhiria ia ki ngā fōle. Inga ia sosoangi ku mālo ma babe o ngā maua ia le mea lelo mga o mia. Inga ia babe nga maku waku se lengi wa langa loka ke se lengi a koinga at. Ko ki fōi umaresi lela
Alo wo isi kausanga le aso mai. Ya le kai lava nga maku le miliona longolua. Mo i. E pise io o le mata watu i le amatanga o le tau whatinonga o le vaenga whaadua le waru. Pisa iai le natu nau whanau tainga. Ina ia alu i tua se isi vaenga o le fase lau mono tupu o vaenga lona lua o le avenga i tua o le miliona lona lua. Ia le mata watu ia pe fai asi tuai o le la uma mati ia o le ae fa solo se lau ono sefulu ele io o le fase lau lua lima afe ne ia ai e moni elo saunanga o le vave mai i tonu o le poki o le whaonganga o le kupe ma le kupe i kumalo e peo o na ua saine i fo i le neitemi ia o le vave fo i lea ona tino mai le nau ta inga le fionga minister ma pa i o le matanga aduenga o le asau tau whaafonga atu Lei'ataua o a ngisi fuafuanga i tu malo o le awha tino i le taimi le nei. Olo ke vai aku isi kumalo walanga le ke vai aku di kele kumalo ale mo wanga isi kumalo le la nga i sosangi ainga i mea lo mga mia ainga ke le lola po le ko nga fa nga i walanga o le ke le o mo kwa mo le fa vai mal fa nga inga seleng ale fo linga mai la nga i nisi fai pule e ave ia seleng i ainga i lunga la ko oka me fa penga wo mo nga ba ko la ko lisiki ia pongi quotes fo me fonge ka wo koi me wo mo faunga o la faunga ina ia va me ngo ko le seleng ila fa kai fo le kiki le kupele se la wo sfulu le fa inga ia fango fie o control ia ma fo le faunga ngal seleng ila ali ma bu wa ku le si va nga tele le ia ngai e ko fo ala le ku malo la ko ia ma la ko fo fanga la ia o kele o mauala o kele o mauala ia fofuanga ngiso kumalo a pe ole kau fa longa kuai e li fa sa ngoi fa fo ia me olo mga me kumalo ia va nga male va ko le iki kumalo ngai kauliki mai kua ia la ko fofuanga mo fa nga ngal seleng ia a pe la vale la pakingo la ngai ngisi la ngai i makanga i meo makanga fo ngai yo vavau lai ko ngu ko ku ngai ia isi kumalo ngala kawanga i likunga o isi lala ngai i selengi fo ngai wa ainga o lo lima vai ia kalsia ia pakingo nga vai nga pakingo se wala ngai fa ngo fie o nga susangi ngai ainga nga sida ku ka o ngai ainga nga ia Hita fo ia i tua Lei'ataua o lena e saunua ia mau manino fo i silfanga ale atunu ai pise i o le whaateanga o pesta le teitai fono o le fono whaamvai a whasana le anga lima e pese se i o le nā fo i te e i le unga ua a le komiti ma le matanga aduenga i le whianga le minsta i le mafuanga u whaatea ia o le nā fo i e mau atu e pe o loo ia fai tio ina e le muri tonu fo i le minsta ma le komiti a la tō whinga whaavai ia a o le ngā oso kangu le sami i le lua se lau a whe mua ia le wha upu mai e le lava alu fai le loan se saunuanga po la le tūlanga malama i sau wha wasenga kui ei Lei'ataua maranga whaaloalo yo se kupa pa ia li po pese kai de kai la fa e kai kala ngola vale il mala vale le ki be le nga le po lu fu ka sing milion ai kala ai li kai nga ile se nga luenga fai lo ka mo waku o longa kali po se si ole ai nga ba la ka le nga fai le nga luenga le nga kale nga ala fai lu ngol fongu le i pam singonga ya pese i o le ala nga le nga o lang ke ele ka lang ke langa ele o se me fa ele se me fa par menge ele ke o me fa komik ele la sang malo si anga e funga nga ke nga ipo kala ma le malo wa fu ya ma ka lang fa la malo la ko ma loko ma
e oi foi fai fa le Polokalame le ai I lungo al fa vai ma le ma kukunga wo uma nga ba ko fai e le la se malo si anga se fai pule e ke e panga ke ai ele pengo nga ngo swinga le fai unga ko fai inga ya nuese si fa nga solo Polokalame tua kanga nge linga Polokalame mai ku malo o la ala konga wale ka bese wa wale banga ngo foi lunga ele mail Polokalame onga le e mo ko kongi ka ka longa ai nga le fai ngole le lingo meia le lo se la wa fe ma fa mai le ka kai la ko fa di silong a sa me fa di silong ele se fa penga ko ngol fa va yo su kasi ale lava ko fa si silong le ai nanga va ko lava le Polokalame mal me fa nga ye ku pele ka mi le ka ma ko fo lo se la wa fe le ne ga me mo ele se lo su wa fe e di se me lo se la wa io e mo se me ole lo se la wa fe le e fai le office e fai la ko a ele se coupe e di se me fai se office ai ma dia na si vaenga ole excuse ale ala wo ri Lei'ataua e fa o la wo umanga nga fai le fali a longa winga o le A Le Fai'oa nga longa winga o se si coupe va kula ko ma fo fai si fali fo wala nga o ko inga me fa penge ku sala o ka fa vale ale nga fa le kai mo le chapipi le ka fa vale mo mangaku o le la vai vale le fas ma vale a ko ka ko nge vai kai mo ke nga kai mi le o ko vai nga me e ru ka fa vale nga me pa fa pe a ko kupul me nga ale sa fa ile pe pule le ko o ke lo fa wi le kumalo wo le va ka nga o nga solo nga le kumalo ma fanga nge ma mo se la ko Manuia le milionga le ai kasi ka le polokanga ko ale me anga o ngu fa ke fa ke ko miki ko fa ke le kumalo fa ke le ngu o kere langa langa me o fai Afiai le ko kele le kumalo ma venga nga palo ioi e saua ia le pepelo pesta e matua e fiu na mafau o ka fai mafau e fa vasenga le na fai mai o uma na fai de fali a lan tala na fai ai le a mai ala le fale o uma nga fai e fai mai e le lama le lua se la wafe le na tanu le sami a le kope o le lua se la wafe nga fa anga mo le fainga o se fale ma ofisa o le fono fa vai a fai la wa uma le lua se la wafe mo muanga kang wai le sami le uma o solo fai le lo o fea la le kope o le a fai le fale le fai mai wa uma nga fai le fale se fa au kan mo le ma fau fau le yor kanga ka i le fainga anga pepe le la fai le no o fai le no nga ia ko le skupe le milionga al ko ngel lo se me wale nga ese lo nga ia malama o le si fa suma le iva i kumalo wala nga lua kumalo le fale kom o le kumalo le pa ma le kumalo le o pasa le anga se me wale nga fai le si fa suma iva o nga mun ka ia fai nga fa vai ma me nga va ko e nge fa nga i kumalo ai le ma fai ia ma le si kumalo o nga fai le kulanga le ala nga le fai la pio por ka sa wa nga pio ia o le asa o tere i lope moni le tala no fa longoi e fa pea o fane ata tolu lenga avaku le lako kupe ai pe mana o ia le fai pule kufar kupe ainga se i amaya se fa sa ngore pe moni la tau fa longo ma ku deva o kele i maua se kala fa pe o kufa a ke longa kasi nga i kumalo le lo mo kwai la lo microscope ale a fonga ngal mi ska male mo komiki le pa me ia ele isaula ele mapunga baila se kele wa fai nga le kumalo nga wa le nga ku nga sai ele mongi ia fenga nga po ia mo fa nga fa vai o le veo ia maska ke komiki ai o ke longa kasi nga i kumalo le lo mo kwa a ma po lo mo kwa yele le me va ai le komiki le se o so mai nga wa e ka wa mo mo fo nga ia fa nga fa vai
ia wale le fo le ku malo le fa ya ko a ke li mo la se kala fa pe o kufa wa nga kufa ia o ka so ngam ka o pu o ka funga kuringa ia ia o le pi ka ue e fo o le na yel fa upunga le ar fai pule e fai fa voucher fo ngale ia le tufanga o tupi ia ai moni e lau sau nuanga a tonu ele ela ia me va ai ai fa ton mamaua le fionga minsta mar committee foi ia i fa tinonga foi o a wa pe o le mele mata watu o kumaro ai a fa pe a makamaya pesca e pe ona eta o foi de pa ia le foi fa longa fesili ia e pe o kolu ale o le e mana na o ia se vaenga e fa leanga ai le poloketi le ale al fainga malo fo o lo ia e ku ia nga isi fai pule o le HRPP le ai fa maongi la ko ile ona ia lo lo foi tangata o la tu malo ai pe o i kumalo ia e fa le tonu le temil nei e pe va ai to le winga le nao e ma foi ona fa pe e le mana na o ina ia tau le leia ia le poloketi le o la so fina ngalo ia le atu o le o ka mo wa sa nga ele e ke mo ba ko ka ngo ngol ka pule le bacha le me foi la le fa ma pe po fa ma lo foi abi ai ngo fa la ko fa ka ia e ke aula malu pupu e foi nga nga me foi le au ngi fa ka nga se kupe abi se ai wala le vainga le o fa ka mo me fa nga wal poloke ya ko os ka swinga wala le foi ya nga foi nga e ke au mai foi nga vainga pa wa me ya lava ya wang ya pui fa le me la wala nga le ba ko le bot ya o kala kupe ma fa nga yang se foi la ele le vainga ai kasi nga vainga pe nga o le foi nga so soangi ya inga vai ma inga le kangolimo le o e ave le bot le i so se fa lo lava wa ka swinga me pa por ki ele le o le fa le bot fa mai ya pa wa le fa le ko ke inga fa le so fo inga a wongi ko wa se fa lo ya ele ka winga me nga e pau o nga ave le bot pure ka po fe le fa lo e le fa ka mai me fa nga ai le proke ma ka kala ele avo ya fonge e ave ya bot nge o committee ya ma ko me committee ku pe fa lo le pa fa nga ia la tatu mata tu pea ia fa savaringa o le vaenga lona lua o le miliona le ua toi titi mai ia nai tu malo o fa maoni o sainia la tu fa manuianga ia tatu talia ia po la se tulanga o ia i lumanai ale sim ka upuka ke fia o ia se tana noanga se fai sa fa ngongori ia pari ima mara la ko vaenga le ua pe ua o kaupa u mai le aka le ua o tato mata tu yaile i le vaenga le pari ima nupifa se mai so fina ngalo i tulanga le Manga ia wa sa se maso ka inga foi ma pari i ka upule ia ai sa amayalo nga foi le bausali ele se me se nga ia faia mai o i polong fa mo nga ia sa dia le mi ko o me ko ia nga ia o le la o maka ku le fa kalwa nga pari la ba sa varia pari i lungo le o kula fongo ele nga kula fongo ala wala nga ku wai ia se le ia ka paula le mele fo lo ki ro ki wa ver ka upule me wa mo we pali ya pio fo nga fai e la ko mo mo ku yang ia ne la ba ku le wa nga susu nga ile il kofi ku sa ro kofi ku le nga sa ni ku si le nga ai ko la me ko mo le pule nga nga mo le pule ku a i la mai ka mo la fa longo wa ile mai ale ya sa ro le ba nga lua le wo ba ye ai nga paule mea sa o ki tilo e mo popole ai. O whainga whaawai ngei ma whainga ngei ko nguku a kelo makanga luenga. Le foi la o ke mai kauinga le mele o kupu ia pali. O le mele whapea ia
o se si wa ku mai ale pule foi le eke ka ia se mea ma vea o se ka yuro se mea ai le se fa ma nginga ala kuskusinga pese yo le la pa ia so foi nga foi ia e vai le mea ia ngali fa le o ia fai me fai ke o se mea ai le se kuskusinga ma se kofia lo ia o mai ka wa ala se kusi alo ia le nga a wole mai le I funga le pulo le menari a mai le miska ia pe mar ka pengeka ia wale ngo mai ka waku ia ia nganga ku mai lava le pule fai ai a ola me fa pengi yung susuela ia le pe se fa mangingo o pule wa me pa langi la kom ka pangi usila so ko finga lava e mon kofia nguku I se fa kalwanga ai koe confirm in writing o le menga lenga misi la fa longlongo ai I lau wa ai le fai pari se me se ang paonga mengo mai ka ua so foinga masalo le foi le me o kupu mai ya ko fo ni si fo lo mai mo mai maka masi ka kalwa a maka ngei on confirm every appointment by right so se ko finga la boska a mo kalwa ai se kusia lo ia e fa mangi ai le ko fia lo ia ngaka ka ba ia se ba ia le kumau pe vai kumau ia pe kofi kumau pe kofi le kumau inga ia mangingo se kusi ia le pule ma le pao wa ave se fai se ngaru pao ngal me mai kau a me uma lava la ke vai a fai al mele uma sangele malo ia la sa o pali ai e kau ye o wa po le ga funye o le ka ko lunga I me al malo ma me ke kele ala ko ia ai ko ngukule le kofinga o le ase mata watu ei Lei'ataua I whainga wha vai are nupi whānawa ia. Wha o e te manatu e iei nisi whainga wha vai o tauntai teu te mila nei ona o mei o tupu mai. Lena toino nofo aia ia tangata ngā lulue o nupi whai te mi o mabai ona ma toi sori a rātou a whainga wha vai sa whai. ke le I me kau nga fai lenga kan kele ai wa kau on fat pui se si inga fai ma o inga wa langa wa kele so le ka ka ngo le fia se la wa fe kala pa se la wa fe le minimum ai e ko pe wa be si ya ai lenga ka nga o le ma ko le a fia ai no ma be lo e kele la mala se so inga ole ka ko e ka o ki kele e lenga ka ga no pi fa ka ga no ko la mal kwa ke kele ku pe ai pe la bola la no ya ka le su wa fe ka fa su wa amo se ka pa ia fa por pa fa ke au pro se me fa pengi e pas fa ka nge le account de fa nge siaki el kilo I minutes le fomo el kilo de promos fa le siaki tempo fa casi e me ngo ke male siaki o male o ka pasi la pule o ma pasi la pule fa ka wa ia sai okay ko pasi ko le pulsi o no fa ka ma kula ia le anche se io lo che come ya ma ka io le se non mi fa se campagna non mi fa il malo non mi fa il malo pela io che ora io e che le anche su io ma fa fa vai ora che ti lo con ka pure e ka fa le inga ya o ni e se me hanno come si sa fa con come anche era ma io fa come voglio le fie il buono il cavo e fai le me più ma vai fai si me più e fa sa vai o mea nga le kau nga isu nga ki kere lava al malo ya le fo ke ringa lava ese si nga me ke al kau I me ne o sia ke al malo kasi ka sai a kau lua ko sai lua kau sai ai ya sia ki nga sai kasi ka sai ya o ke ni vai sia
ai o ki whakoko inga ka mai kara la me nus ka whakawa. Ia, e pe ia ona watu se manatu te mi o mawai. I le te leo o me wha le tonu, o le ua ali ali mai le temi le nei, le foi la o tātou maua i wha le tonu, ne fuma, le ano noa i o wha le tonu o nupi wha ia. Le la ua mafua ona, ia ua amakanga, na pāu le aka o le le ake le ia, i se maa nei o se mata ma se mai moa le atunuu, ia i se taua muli o le a whai o le ata lea. Ia, moni ai lau saunang, o le tūlanga le o le lewa na tau ma ua kakau fo i le kaimina ngai, o ngai yengi suinga, e le ngata la suinga ia. Ia ua kaunga ngā avengi se whare pui, awa ngai kua kasi. O le tā ua mai, sa iei pule o le nupi whai kei mo mawai, o le ka ua mai sa iei whai pule o le HRPP kei mo mawai. Ia, e moni ai la zonga, e kakauanga o ngā loa ia umani tūlanga tofi maurulunga o le nupi whai. E saingia ma wha maongia siaki ia. Ia, ala kako kilo a kuala iei. Iei fōringa o le kaua muri lea, le a manga ia le kako makamaka. Ia, pe isi si vanga o le... Ele sengile kasi, e ufa pese si o nupi whai sengile kasi le ese mo kangarunga, ala mo whai a whai kangarunga al malolo o ingo se mea o Masani ai. O Masani ai. Ia, ale whangange ole, e whanau ka ufuia wasa, sa whangarunga Samoa, mo ka sa whangarunga Samoa, sa kongi o nupi whai. Ora kore li mo ka sa kano, e mo warua e pwene se usisiri, o iei la wala nupi whai sa ko. Ia, o se, koe ki kia kore kura, ia sau ka mai kai, o whai kau ero moa, alo susu e whai kere e mongolo e moa. O whai, e se me fuile ame iei, ia kupe la ko, o le mai le koe mai. O le mea, e ame mare maro, pe ame se me fuile se, o ka makua, e alo susu e whai mai. Ele ia whapea, e ke alu lama e sa wala e lau. E foi lá no sistema lá, na foi lá, o isso não pegou a qualquer carro usava essa pega aí, no pipa. Oh mãe, não mãe, porque lá no carro vai a coisa com carro pegou no pipa. Eu vou acabar usando muito papel. Uma fio de quem é suema, vai aí você foi lá fora que a coisa coletinha com a papel. É uma feira canga. Wai le ko pe tele wa no ka sanga ia le pe ai mai ka ula le ke lo ka fa pega o le wai fa fo sa pega le sa ya a ku fa ka si ska ka ko fa ia na sa mi o le ni o ku la ko fa pega ya e yo wala la fo si ko la fo sa mo so wa ko su to la le ma no ki fa pega ele no va wa ai mo ska ka fo ya mo e fo se ka ngam ka kurang ka o wa su wa me ka me sa wa agua fio le kai su ele mo lo ko tu se sa fa lo cosa Karo fai. Ia, awe ke fiu. Me siro nai e lo fingalu. Ia, i se isi taimi o le lumanai. Ia, i koe anga i Samoa. Ia, o ngā lava o mana ia le whanongolongo atu. E toi fo ia e toi sa iri ma su engi i lunga ia. Ia waenga na. Ia, po oaire nā ua whaarima potoa ia. Ia, o le fo e kau iengai mawhau whaunga whapenga. Ia, le anga sa o le au ke mga kuolo ia i fo ingai ka unga inga. Ia, ele i whafo ia, ai, o reisi vaenga le pe tilo atu e maleofo i lo tātu o tunu. Aua, so aku ngai. Ele whaakasi o ngā whai anam kanga adwenga o leo, le mea leo, le pule au lātou, mā lātou whai unga i le amana i ai whai unga ar whamsinonga. Ioi. Ia, ai, e au ngā fo le tapisa ma whai intala. E le ngata o le tā uata le tanuanga ma le vanga i le nei aso. Ia, e ka kau whai a ingisi whale wālesi o lo o. Maua i le nganga le pe on tātou tanuai whape nei. Ia, o ngā lafo fo i ingi mangako ma whinga ngaru. Inga ia maua mai al tātou whainga malo, ma whai ese fo fuanga
O la sa to fa fonga tulanga le pe ona ua pule ale o leo. Ia pe wa dia di mai e mo ia e le kauma ma nga va ngai komisinga ua fa komisinga e mingska e le ialo PSC. O la so fina ngalo. Porque lei o le paua o kuule o kula fonga o kuule o leo. Mal ngā paua ma kuule male nganga male mga inga ia fa ngā kakau ele o kofi e fai mo komisinga ia po la kofo. O kofi e vai e ka le ale malo o leo. O le melo mai kaua. O pa se le paua le. Ia. O pa se le paua le o kula fonga. Ai le ai foi se si o ka fia pe a mai le fa kalango im ka ko ya wa ka ma po la ko po e loka le la ka po e loka a o le ya pa ka ni fam si ko ya pa ko la pa fam si ko e le ka fi le wa ko le ko wa be ya lo ya le asa la ma ya ma so ke o le pa ka ni fam si ko sa ka la ko pa ka si va po la le ko fam si ko ko pa ni be a ngai la ma e fa wa se la ma le pa o le o fa la me le se pa wa fu le se pa wa fu le fa pe ele fa ngo fie o ma fa nga o le be si nga le nga fa o le fa ma se o fa ma se o fa ala le pa wa fa ya la fa nga le nga ba le fa se si ka la ka la ko pa wa fa ya ai o le be si nga le nga fa ma se le la o ka ko ki ro nge le be le wo ye nge ko ki ka ko le susu e po le background no ko komisinga ma ka ka nge si ka ki lo pe lo fa ma pa o ye la ko pe lo fa ma ku la fo mo ma si anga le ya la ko ko le si ka ya ma ka le mo ko finga nge ko finga le political appointments ele ko finga ka pala ye ses ya ma ko fo po la ma ba o ses a ma ka ole ka penge ka por pan mi ko finga ka la ma ba o ye ko finga ya le la ko le ma ke wa ye usina ma vai ga mai e fai a oma e lese le ke ia wo no lo que quiero mo kalwa ni si o le a oma ma vai le komisinga ya maka ko ila le al wa kulesi skep ala kulesi skep e fai le skep wa nga ye lunga e beli ka komisinga e lese se ke ia wo ko fa komisinga mai pulal ma ro ko fi mai ya la ko wa nga ba o kele lo si la fia ma kele ya ga luego ma falla fue que fue que como el malo ele nga ka la fogo ma o ma suenga me fa pena wa be ya mo komisinga ai e fa mo ngal malo la ka ka una nga le fa ka ko que creo que sa mo bele ko ya e ko que fa mo la e fa mo fa mo o le ya ma ia a ko o le ba nga ya a ko o kele no a ko o le ba nga ya komisinga le ai le lava lo nga ba e ka kawai o ba be mo komisinga e fa mo fa pe o fa ma ka le pa ma ma lo sia ma le ka ga no lo Ia e pe ona malia I lau saunoanga o te taua ona su e mama ili anga vaa ole o komisina o lo iei nei ona ua pe moni e lau saunoanga ua o nātu whaonga se ina ia le pawa lea ia e pe o atono na fo i sila fia le ataua fa pe fo le sila fia le tātua tunu wa pe ona maua tu ai ia o le tangata e pe sa ka peteni le va fo le o le pui ngona ngata I fali ia ai o le komisina le na fina ngalo ia I le minista ni o leo o ia e to tasi na filfilia ia ma ia ina le kapeneta o le tūlanga lai pe le o manino le ia tu le matau iai pe ai se lava ua ese na o le matanga duenga o leo I mana onga la ia o le filfili ino o tai o matanga duenga mai I le kele o isi mkanga duenga
o ngā ruenga paking o PSC pe on toi avene iai ngā ruenga PSC o le si foi la fesile o le va ai elo ma fau pe whaatanga ina po le ase se ilo i longa e mawhai on apalai ia i la tau na tusi taro sanga mo le matanga ruenga leo i le whai i le pū ma le va o le pui ngā ngā te whali a waile te tau wā ona whaatutu saina ia suenga o tangata e sue alo ia matalia alo ia le suenga mo le ofisa o leo ia mai la tau la ia ngā alkalsanga kua ile fia ili o le pūmaru ia ma le fia alue e kongi mai i lungo le va o da sau sila fia ma so fina ngalo i le vaenga le atau Wai Samoa si kare koe whaasilia. Pau lava ai. Nā whapeo au e whiwhiria komisinga o leo. E leo komisinga le nge kaunga sui komisinga. O sui komisinga maru si anga kaunga e pe a pai. O kau i se whina ngaro ka penga ka mare maro. Asa ili mase komisinga o go through trainings. So se koe ngā maenga. Detective, squad, ora koe ngā training si iofo lava i ngā venga ia ma se pule o se post la poa. Ka kala le mangoe a palai koe ka kai fafo. A palai koe sa koe fafo. Ia ma waku foi lai whiwhini lei i Samoa. E ma whai o ngā vea le ruenga le se awala ma malu. Ma se awala e ma whai e o pa moa waka e malu ai. Waka mi e pa le malu. E alanga le malu. E fori ka mele ma brama kom singa le kura foko ma pawa yo ma kia e whaunga. E tā mei mai la i le vaenga leo o le whaamsinonga le a Seri o Sam. Le ua le mawhai e on whaau ia ngā ruenga le loia le ua e nei ona ua avelan tālu sanga le whaamsinonga. Ai le whaamasino. Se inga lue mālosi a wā ia le tua inga lea leo ua tua ia. O le pule O whekaui. Ia kia awa ia sa o whiwhia kai mo muanga ngā pasi sila mai o nā iengi leo waku whafo. E ngā lue mo leo Samoa. I keisi lea Sam. Ai waron wai o mai o Tuan kasi alo ia le afia mai le keisi lea. Ia mako foi sui foi inga. I Samoa. Ele ai ia se lo ia ele Masani di silo. Masani uma ele ngaka le Masani ko ki ai no soka inga me uma lava ia la le ama vale ia lo ia Samoa. Ai le ama vale le mele o le fai mo se kau ia. Ia. E ka wa ia mo kau ma va ku lo e pa foi ko ki si e ko ki si mo ki si. Ava ku ni palangi le lei ele palangi le lei e po lo ia ele in Samoa. Ma ko fai ke se swape. Ele nga e se le bele o ko no lislo ia. Ia ma mele fa ku mai ngora ko wa ko mo fa fo ele ko mo fa sko. Wa o me sin ko fa mo ai su foi. O le kele o meia que vai que a veces si vai o mori o Sam o scama foi a pari o si fai pure foi a pure. Ele kaka kere kupe. Ele kaka kere kupe. Ale alava velo kui. Ele na fai kaka kere kupe wa velo kwa. Velo kwa mo ka. Au ka maka fa penge. O mo kwa kashi lava ele o leo mo fam singo. E ngai ka kaka ke ele mfai ele ka mo lima vai ai. E malusi ma fa fa sa me na finga wai. Ala ko me finga kupe. Ela o vai aku leo wa kwa funi e fam singo ma mo leo. E fa kinga ai ka kaka ni. E ke ora ele se me Lenei, ele se me Lenei le take advantage o kangaka ma vai me ka se ni. I ko nga fa singo mai fa peni. O wa nga kere ku pesa mo ki mo va nga i le se no ka ke mingi. O le mo pe o le. O fa ka ka ke me fa singo. A o le fa ngo ka ka ngai ko o ele ku pe fa ime.
le la kwa fule fa si ngoma nge e ka fio fika kan masawa ya la ko finga nge pai pia ya kolo ya le la pa kule ku la sulu aka ku ya su foi e o la sulu ko kolo fo na ngale ku fa kasi fam si ngoma le ku fa kasi ngoma wa e so kanga a le la wa e le si ka fo le wa ba ku le mo li anga ola ngai ya lo ko vinga ko kolo fo ai le no pela ka la sulu wa fo si ka mo li Yeah. o ke la wa ko la ko la me e le malo ko ba e fai le case le ma me o su le me ko o le me la mo lo me la ni le me ko ai ma ko ko pa fi ka ma Ya. Wale mai loa po ngā whia tonu o iei ia le tonga moni o tūlanga ia pe on tātou tu whesili pea. Ai pe o resi vāenga ua wa ai i ru mau whau. Ia, e moni ai le upo le pese ar mato e kāresia, Lei'ataua, e le tutupu fua me whapea. Masalo unanga o le ua whaali a mai fo ima pisa ina mai Samoa o le ai mau e runga o Facebook. I le wha se ese leo o ai fo i o langa ia. Ai pe o la tau a watu se kei si na te tau a vea le mata o pula Sam. Ia, ele mai loa e tātou ala o le atua e so soani e sa ili me moni. A tonu ua whapeange leo, pea o lako whaalongo i le plan leo mo le foi Justice for Sam. O le ua whai le tuunga le i la tau i e whai al committee lea. O le a tau mawhai lo e watu se keisi i whafo. A whai la ua whonga i e leo. Ona whape ua mau whai fo kūranga le. Wa le la wha malolo ia. La me ese ia langa ia on o le vale nama. Ia. A le la o kamasao ia. Ia. Ka koukaria ia. Tātou tālia ia a tonu o. Ia. E la kongi famsingonge. Ko perai ki wa a fai ngai la fai famsingonga ai fa maungia le mama o fangi o la kongi o molia. Wa wai mala mo fai le la ko cases. Ongo le la wa ka mo mai nga male se me alenga nga pi fo la ko. Ma ko fo me o defamation mo me o ka ulanga i. E mua fai unga malo. Onga fai le la ia no su. Yeah. La po le wa me nga ka wil malo nga afia. Awa fai ngai ai malo mo ngai ka ka pe ko fiku ka ka i mai ka wa. A malo mo ngai. Ale ka ki la familia nga ka pe ara ki mai. Yeah. Mo. Fe mai e mai pa ki lo. A fe mai pa ki lo. E mai ku per ma. O mal ku per le nga kongen mo tau le fa ra fi sai mo. Ya fa mai wala si ku pe fa la mai ko ngol mo ta. O pa ale wa lo. Fai la ngai cases a fai la a ke o ma lo ka ngai. Ya le Singapore. Ya. Polisi ama ngan tanga due ngale le Lei'ataua. A tonu e ma ua fo. O le fa pe o le tusi le al minsta. Le na ave o le manatua le leipo o le tusianga il komisina mana tanga duenga po yese komiki o lo kusianga iai. Ina ia whaonga ina ia panguta o lo o i Savoi. E la tu te whausia ina le haola mo panguta i Savoi. Ia ma whau le whare foi le whai ia trainings a leo ke le lopo tūranga o le ai pe o lo ia se manatu fa pe ari mai e pe e manga kua ia le minskale mele na fai tu la epama vai foi le ngole o ka malo nga sa ien mkanga du ngai ngaka ni le sa fa ngai pango tai fai le fa pui vai ata ai fa ngai er kon kala ke le usuole ar minskale o le ko pale akul il ka sangarangi se mai so langona ma se fina ngalo lo fianga po o tonu ma sa o ia mea.
e fuafua i le vagaua gegusila te i vakupea le fakaiga gegusila le falepuipui i Springs Hill o le falepuipuiga po feke falepuipui ai a lelei lo lau amio onga ave leo e falepuipuiga a makai onga saugia lo saufafo ia pe afafeua i lelei ia ave o i gakauiga i saolokoga laiki ia magai galuega foga ge fai onga saugia lo kea maikua onga ua i lelei kele i lau vai vaiaka i le falepuipui lea e kau onga faapega e le kauga veigi ni pagoka foiga e makuiagi moliaga mai ave i pagoka foi e ave ua le gaoi ia pe ave ai o le lima kagova ia pe ave ai o le akavale masau ia o kai kalafegai lai e lea ia ke au ia a fai e pagoka i nei a lae afiai pagoka foiga ia ua fai e pagoka lakou falepuipui e faigasosolo ai lenga kalanga ai le se falepuipui o le fale o ngei ngusila ko kalonga se dinga ba e falepuipui ngei ngusila la sale kengi o fa ko mai la nga i ole e falepuipui fa mai wa maka ko kele o kemi le winter winter lo ko kele ka wa ko falepuipui nga ko kele ka le fi aku o ngofo el maruru wa le kausinga ko le va ainga ko le kai me e fai la ko mo kemi le maruru ai mafanga lo wa nga falepuipui ia ke au la ia kaunti kilo Samoa se whainga whapenga pa whai wa inkupe mai me whapenga o kiri vai kusi al minska ai e kakau o kilo Samoa i Yaka o se ngofoanga whalpuipui e saungi ai kangaka ua saungi ma pasia la ko amio o pasia la ko amio lelei saungi koe o le pari ia man tu foi o inale na ave ia oi foi ngol kama le alo le afa ina ua fa ma le sol tu la fono le afa matui io na ave lo le o le di nga le fa pa le fanga ave vai aka ai loka ia sion kama o koi ka fainga ia tal o me senga walanga ele kaunga ole ka kalgo se me ku aku le malo a wongi lo ka fa kasi tang ka penga ma ka e kawa nga ese lava se ngofuanga la ko ua amio le lei mo pasia la ko amio e saungi o fani wa la nga ka for ka Polokalame le mole ko nga sa vali or ku fa sia ka fsio ka ka bang i ka fa ma or fa nga va ya ka e loka association Manea ia le fo i vanga ta ua mapuna mai le ta e vanga nei aso ia e whaafonga mai e tātou whainga malo ia ma fotu ai fo i eila nātou whainga whiringa ia e peo ono o tātai mi ai peo nisi mta upule e fia au i ta se ta whaasoa le nei Afiafi e peo le wā maka kapisa mai ia ia kai o le kua ngai i tū la fono au penga malolosi. Whatasi eila ma whala au whasaina. Ai pe o leo te mana tua o le tangata o le whaipulenga mua manea ia le manatu lea na sa unoa ia i tono le fono le parmene. O le whaipule o whare Tafa. Ina ia e te tau fo i ona a mata le drug test i to tono le mau i whaipule i kongo le mau kafongo. Ai pe o lewa ua langa mai e kuila e pa. Whakasi e la ma le tula fono leo au penga marolosi. Ia, ai, o te ofoi mai e koe a mai ai ia mea sa whai teime o mamai. Pe o le au mai o whana a tangata mai tua sa whai sa whanga i e pura ngu. E au mai whanga, le whai anga maua i lunga o le Facebook. Ia le uka whanga na ngā po o lunga e o le wafunga. Ngā lola i e le masengi, a kukua e le sainga i au kafa. Ia, au lea lai pisa le tūla fono, e kauan koe keu ma wha mau kūre le tūla fono au penga malos. Ia ma ku ua ia i lade, pe o le whainga malo fau le ua wha le kongu aia, ia mea ia o ngā o le kuainga wako le, o se masingi voi le ngā pisa inga. Ia lau i sa mōna masing, ia pe e a whai e wha umi e se manatu. Ona le pisa ia le temi lea i le whai la fulfa inga o le te wina o le tūla fono. Ai kula ianga ia le pule fai mai o la fo e anga la au marosi
A o le ngā o nge ia whanga. Ai whawhera ia lala e pure la kui o le whasa o loko anga ia whanga. Ia mai saunuanga le atou. Ele umale ko kule pai i pisingisi fanga la ulima la ko wa. E mo ioi. Ai o le kaimi lava nga mali wai luanga lau. O le kaimi nga sa ka wenga kwa ku marosi kule epa. E fai kula fongo le wo pinga i le kaimi ngei. Onga wo mali wo se ming ska ka lo i le fai nga malo. O le kaimi nga e le se me i le anga le bako fanga langa. E ke le fanga ia e bako le la senge fa le e bako wai. O le whawhika au le iei. O fanga ia e bako ele whakula fongo inga. O le ngā aku kongo containers, ngā aku kongo aku pau, a baku i awala le whikaui. O le meanga, o le kulanga ngā le popole i Samoa. O le whawhewhea ngā sawa ku ngā rongo winga, o le mokua pio pio a fo ka ka ia ia le custom. Kua ia le custom. O ngā o la konga le e kau o ngā siaki wha lei mengi, o le a kong wha lau ke loa lava le baku ia. Ia whanga ai ale mea ngā o le whamaongi langa le o ke loinga e whanga ngō wakunga skasio o whaipule ngō wakunga skasio kausanga ngō waku kawhi malai wālele ioi ea ngō whaku iei e leo sa o whanga o le bange o le whawhanga ku o ka o whanga o whaingofi ngō whamai o le whanga le o kau e whaipule anga le whanga a whamai e le kaunga sa malfanga a lenga whailai senge ko sa malfanga o pakule leila ku whanga ngā au le whaiafua e kia wa ke lenga la kilo ma se kupe vole ba au le kupe whanga ngā ko sa wale ele sa ku whaipule ka le whafu lau whanga lau ka ofi kong ngā la ku ai me ngā la ko sa malfanga o ko ngā mea la whapea o ko ngā mea la whapea ele fa maongi o la ko ngi e kiuki i mara ba lele ia ma ba ai o kuilano a fai ka kupule mea ngā le ke ba i o maka o le ka fia whanga o sa mau ai la ku ka kai papo la kwasa mo whanga o le mea la ngā le kupungi o le mea ngā le kupungi soro mo mea lau whanga le fa maongi ia wala ngai nei senge o lang fa kali mai ngai ma lai senge fa o lai senge nga mai e kia o lai senge o kia le fa ka o le fa o kia la kuma a lai senge a me ko le fanga o lai e fai pule a langa le fongo la kuma ko pio lai senge ia ba ko ka ia ke a fa ku le fai pule nga alu ma lau senge fa mai le nga o la ko fa ke me la fa e se pa ka rai io ia e la o ia me a wai ke le ana masalsalonga i le akar ngā renka ko kilo uma iei ai ku le sainga i au kafa po le ale le fisota inga o le ale whaia o le ao uma mai o whana ana mamaru le atunu whaaleanga ai ku le sainga o le tūlanga matau tiara le wa iei mai lo le o whanga whaaleanga ai sa o loko po ai vao i manga o kaka le walo le fia afe o kaila laka i milionga kupe le ofisa whakoanga e wakoi mai le ipua onga warengi whanga da u a kakarauki a le kuange le ala whai mai o la foi i au whanga o tūlanga siki lai on whale tonu ia ako wa un whanga lai senge le e whanga le ala ia le foi pisa la wal whanga foi le lai senge le nga ku ia Samuel e pe o ko inga whanga nga le wa ai mo kilo iai e fua le ku i fore ri mimika le para aile sa e kaukale le me kong ia langa fa penga wa ia le langa o tangata mimita e manatu e fa ali ni me o ia maua ia ala e muri ai le ilo aku ele la senge kai pela o whanga le te sa no ne ia a le la e ava mai ku le e para ko ia i la ko fa kan wanga marang kusilenga avel observer ia a tūlanga na ua kakauanga nga whaile sei unga o le mea lena langa e ale tono mau ta whono. O kere ilua apen ko yeisisi mga kunga lango inga kulanga rea. A le mea ua kaunga whai o la zo venaro. O le mea kaunga whai. Sau karango o sikasio o leo. Le whanga le episa ngisa mwelu o le vangale.
mai o lawa e limo le whakanga. Longo winga la e mo I lava o whakanga mai a ngā mai la wo. Ngā mai la wo. O fo yo inga whakaren ko e mai leo mai kakaren whakawil whangaren ar Samuel whakawil whanga. Pa mai la leo I kia. O lawa le ofiso laun kakarenga leo whangaren. O whanganga le se whanga. E leo se whanga wale skala inga mai se whanga o whakula kongoinga. Ia lea lai pisa yanga whanga I. Ia ai ele pa ka ko ia li mongi langa le pen fa singo ai o le kala le le o le fanga lenga mai Samuel lesi dis foi uso ia o kololo le mai fanga nga le o fisa le ma le ka fi le fanga nga ia fanga nga le ka o fanga nga ya limo ia ia o isi avaenga ma liere pe o tele ina lia di mai ioi masano po e mana tua le vaenga tonu ale na mafua ona whaamuta e le fonga Fetalaiga ia le tula iane o le sui fonga Fetalai o le sui tai o le HRPP whaali lona whina ngalo I le teimi tonu o le tala noa ina le lipoti al komiti le iai ia maka uai la le mea ne o le saingi e le saini ia ona o ma ia e pei ua tupu ua whaarongo so o fo I le upu rea I te tonu a le maunta whono o le parlemene a mai se li pote se komiti e ko o whae saingi ai ko o kolu e le saingi pe ko o kolu e saingi ai ko o whae le saingi o tūlanga la ia o le poporenga o iai ina ne I alu I le lumanai le pasia le li pote al komiti ona e le autasi le lako komiki e saingi le li poki rea o lea se whina ngalo o lausunga le atau. Wha maka ua kakau o kongi ia kangaka ia o le komiki e le sengi. Alanga e whai asi maururunga ke le orangi o le ori ia. A le la e o kongi o le lako sengi. o le mea mua kasi ale fonga misi kuri lo asilo mar komiki kusi le mar komiki wa le sa nga o ko komiki ale kasai wa le fa mai fa anga sai pa fo mo e ka kau nga langa fai le kolama le gorama le komiki nge ina ia ko a fai lai le ako ko fa penga mo ko le ako sai le langa fa ron ko sa ngo le fonga kalai le nga fa ko inga ba fonga kalai fonga mulmuli au wangi ko va ko ngi li poki fa penge ele sangi o mal komiki o se mea le va ai fonga kalai ele va ai palmenge ele foi ka ko vai longo winga e ko le kiki ia fa ia le kongole o le mele ahora nga pisa pe fo se kamia fa pema ia o ke le sangi nga me o pisa mai ala me nga lenga kongi ala me nga lenga ku kongol komiti au le fe komiti o ese mal komiti aba ko ngiska ka fo kongol e fa ko komiti mai sangi li poki nga ia manga ia ma lo ia ilo longa al palmenge ia ele fonga kalai fonga le foi ka pisa ka fingo o la uli le fa lo la uli o le fonga o sui kai le mal o kai ole o le chapipi ya le nga fakaso ya foi mongo o la ua le lenga nga li kia mai fa fo le lokanga o fonga ngo o la uli ala ka kungi ka o le kele ia mea ia ko ia nga fakasi ia wa sa se fongo al kele ia mea foi I ngai lo ia ma ngai fai pule wa loa long kau ko ngol palmi ia holinga mai fa kau ba foi la ngai ba ai kelo o mea le sa ngo ia ma le te kau e tā ua le vaenga le na sau nua iai. A kasi lo le fongo e misi ale. Al sui o komiki o whaparimingi. Ua kauro ni kai komiki o ngā vese lo. Ma le ilo I longo le mea ako. Awange I maua masonga laungi. aua Ia. wa langa ulo me fa penge o le o solo mo fa me solo ala ka mo la ko kongi mo long ele kaunga mai le ka foi pa pe foi le ale fonga o kongi ngi long ma wala ba foi nga kuri se mo komiki wa o komiki ka o kere komiki ko ba ya lu fia fongo e fia le aso ako o ilo li poki a ka ko baila e o le li poki o le fai ko lua ko fa ka ele sengi li poki a le o ka ngo inga le el parliament ia ngomanga e ke alto ko ngal fo ska lenga fai Ia. o ko ba ko ngi li poki le ako ko la ko sengi
ai mai se o lea ilo le palmenga ka upu ka upu e karoi Mon mona Lei'atauā, oile sui tai fono o komiti o le tupe. sui kai fongo o komiki o kupe sorry wo le maua E wā o whara mawhaenga le tai komiti. ok la o maua le sui kai fongo E pia o tau mātou o tila epa. e ku le epa komiki au se ke o se o ka e sa o e ku e komiki e ku le epa pe mala vole O komiki o kupe. komiki o kupe ia komiki o kupe Ia. o ngai fe kau le ku le i komiki nga wa venga le e ku le epa ia e lenga po se asset po se burden i fugangi po se liability i ko komiki Ia. ya malo lava Ia. A tonu la atatou manatu atu i tūlanga lea. Pe o la to e anga i tō le nupi whaai le. Ia. A whai o ia sunga kuila e par komiki lea. E au ina o iai manatu ma fofonga. E pe le o rafi mai fo i kuore. O mea ia nupi wha. Ia o ni masa longa. Leanga o le o tātou manino, o le kēlea o aka ia e pā unge le kaimiringi, o le ae kou mai kua taki ulai le, i mea umai. ya e fai la kom ko la bebe e ka foinga ngala puka ia la ko pe fa pingi a foi fa so ko e ko inga e si le ko wa la ngale la ko inga se fe o ko pe la meno ku pungi le ku pungi ka pule e le ase se la ko se fe la ko le la ko ya ni la ko ngi ko fiku ko su le pule ngai mo ko su ba si pule ko ya dia mai malango ango long nga fai le ka ya le mai mo o me ngai mo o fa so ko e fai le me ngai la fi ai makanga ai o ko ia fai me fa pe pa fai o isi si kwa mai E pe anga. ngai ka pa ta no E pe anga kaua wa kuse vai vainga. O le ama kwa i maa ngai a le a foi le kau o le final part o le aka le pea kakou. A se kakou ka lia pea. Si vaenga muri la le fia maua foi e sau fa soa mo so fina ngalo Lei'ataua o le tātaimi. I la ufa longo. Ina nei le tusa o langona ma manatu ma lo fina ngalo e tena ne fa fonga Samoa. E pe o le e whaalangi mai e le whianga o whanga Fetalai. E le whai teo ino whai sisi le whai le tō wha le whanga Fetalai. E pe e fuā i e lo whalongo. Le anga o le taimi a e mane e anea i lunga ia le sui fwoi leo se furu pasenge. E fia whaali sono tāwhi. Ia sa unua mai a le whanga Fetalai ia. Tūlai mai lau whianga le sui mai. Ka ulei kumaro le sa wai. Whamata ono mea o na tau ia le tūmalo, e nia to le wa iai le sui o le kumalo ngā whiliwhilia e lo nātu tō whā, ma le whautanga e ala le pālota. E ngā langa kofu aku lo makua le kongu, o le se fulu pasengi. Se mai e so whenngalo. ia onga kulang fong ku mau le mauka o ke longa o le paalu penga sa onga e fai so se suita sa ngoa o le paalu pe o longa i kumalo ai e kia o ka foi un paskula fo nga me wara o nge kula fo nga fai le su pasenge le o ka o nga sui se falangi nga falangi e ko luole ai ku pele le mamalu o le sui paloka e ka o vele ku malo ya ka wa nga le ya fo nga o sui fa popol moka pe mamalu nga ula mai le sui fa popol moka E moi le ngai o le si lava ngai va ai e le mafau fau o le la atua nei la ave le talo sanga le tumalo a le ngofo le sui filfili o le kumalo o le ala le langa ia mea avaku iluma o le fono
e kau mai ngā le ngā loi whakasi. Awa awhai e lua sui ale kumalo le sui whaopopo. E kau ngā loi whakasi sui ia i se mka upo mori kumalo. Awa le kua e ale le sui la kou whaari longa poko malonga fia i loa. Ia onga loa koe la ia le o whaarwhangi ia sui le kumalo. A ku whakasi se mea. On maga ia fonga. On maga ia fonga ku whakasi. Ku leil me kasi. A ese kua le si sui whaisi mea ku le si sui whaisi mea. Ia o mai malkai mi nga sui whaopopo ai. Mai malkai mi sui whaopopo ai. Ia pala ngā lenga whai sui whaopopo. Awa a whai o sui whaopopo ki ngā. Sa ngoa lava langa mka upu kau ki ngā. E o ngā i ai le kupao ki ngā. Awa sa ngoa fua mea e whangange a fia ai le kumalo le whaipule la kou i o langa i ngā mka ngā luenga. Ai sa ngoa o langa lenga sa o kongo o kamaikai. E kau lava la onga o sui e ko lua kamaikai. E ka kau lava onga sa ngoa. I mea e ka kau o whaelei ai ia e kupao o ki ngā kamaikai i kongo la unu. O le kuranga ko nguara ngā Lei'ataua o le i lo manatu. E le te tau ona pisa le sui se 10% tamaitai i a fo i fuafuanga ma mana onga o le tumalo. Ia o se upu wai whaapea e ngā lulu e whaakasi. E le au i eilo ulangona. Ai e te tau o le vaenga muli le pe ona e sau noa i. E kakau anga kuanga le sui ka mai kai o le 10%. Pisa anga o mea kau ka mai kai. Toi whaolau ina o ni tūma ni anga whaata mai tai. Ia mao lantou ma Tafa i oi, mao lantou ngawha e Masani ai. Ia, ai awange e pisa fua e kumaro la ko ia langa e rei paroka le kumaro ia ia fua e whaia inga. Ai sau kong le 10%. Ia ai e peia o le ta ua muru ngā veve ma lofina ngalo lafo mai ma mori a wanwha whanga anga na tunu. Ia, ma se ia ufoi vai e whaopopo iai. Ia, o lai longo maua mai a le whainga malo. Peila ona utoi mana tua lau sau noanga i tūlanga o tūla whono o malo i le māma le matanga duenga o leo. Ia, o le malo e te tau ana tau la mua. Ai le i lo tea nisi o vaenga. A wā a whaina lai tū tino ia. Ai o ina malo mai ia le au moria ia mai fafo. Ia, e kaua mo e le malo, o rongo inga o kupe a le akongu o le akongi ai. Ka duai la le whakamala o le komisinga o leo. Ia, ua levanga ngā lau mangu ia langa sot kuna a whongo le ukawhanga voi langa amaku i kukuila. Ia, le hae e whiaro loa i sa o lotoa. Ia, e ono le tātaimi Lei'ataua. Ia, ai momoni mai se whinangalo muri e whaai uelta talanoanga fo i Lenei aso. Ia, wan whaafonga anga no tātou tunu. Ia, maranga whaaloaro. Kai, wo mai a fusi mangaku. Wa umaka karonga poi ma kam ka upe whaasoai ia o le nganga lapa ngā o le fia abaku ka whaasoai fu le awa ia le vainga lau kele. Nga ka le vainga lau kele a le mose mangaku ma se ko wha fu lo whanongo mai ka kua kuru. E whai masao o le ka Polokalame. Ia ka sia fu o whaafonga mai ngisi o le malo. Piki ngai me kasi pe lua foi e whaalau kele la kou, whaamapunga koe ka ua e whaalau kele i foi la kou, mo foi se kala ia e fōringa mai o lo a ngai lava le malo i Polokalame ngai a koe whafo, e whaila ko kaimi e maka ai, ia kau foi karti o maka mai foi ka Polokalame, a kou e lo kaimi nge, ai kaimi le Afiafi, e whinga nga maua e la kou le hapa ngoa e maka i pasoa whapenge, ia ongo le awa mongongi lava o le lolo, ina ia si memba ia ele ka usa ko ka ua pa ku manga ia alo ol ko fa ma fa ko kanga ma se ka mai ma sin ka lengi e fa lo kele ni vai ngolo ka po foi ka kalongo kwai ai mo fa fo la ku ne fefi ia pa malo ia ko sa fu sala fa mangalo le wala ka marka ko so ka ko weekend male funga nge marka ko Easter ia karsia pele lope mo se bongo le so le pele ai ia le ai ka ko felo ia le ai fo ia Manuia le weekend
ma le aso mo liu ia ma le aso koe ku ma le sapaki fo o le eseka Tai. ile kilau fonga al kako likio ia mai ia ngei o kilangi ngei mangele mo kilangi i skapa le o marka faso nge fiafi ia lo fa ku le epa pa penga fo ile sunga su foinga mo ia na Polokalame o ngei suma fofuanga o lo koe Ua malo i le tō whawhasau fo i ma le tō whamomori mai nei ataua. Ua longo maua fo i le whafonga anga o tātou tunuu. Ia tūranga fo i ma vaenga umai pe on tā whena whawha ia i le nei Afiafi. Ia ma pepe isa ulangona vai. Ia i le tanoa fo i lau sunga nei ataua. Ia tāno sia ia. Ia ila manongi ma ila mātango fie wha tai mane o le li tai wha whangaanga ma le sila tai o lo tātou tunuu. Ia tūranga umai pe on tā whasoa i nei aso. Ia a o lātou pu e ai se tasi ma le afa. Ia o le nei mau ma tā upu o tā taltala noa i le afa. I le nei aso. Ia o na mātango fie lea uase bi inga o le tua. Ia ai o le a maua whelonga na ina fo i ma le whianga fo e whaatonu o le au nanga, ia iau taimi a wanoa, ia ai o le ua momori mai au wha manuianga mo lea fo i taimi tā ua o le wha manantuina e le au kerisiano. Ia na ieno se manatu, ia anga le fo i le tua, fo i pere maa osi, whata mau ai nge ina pea, ia lausunga le ia taua, i so se whaiva a wā vaenga ese o le au nanga mo le tautuaina o tātou tangata. Ia e tenane ai foi o le ekanisia, maua lau malosi le tino ma le mawhauwhau, ia no i mea alofa whaale nganga. Ia wā foi a whaiva o lau sunga le a taua, ia mo le tautuaina ma le whaale le o le nātu tino o le ekanisia o lo engadue ai. Ia, alo lo fatele atu, ia leo au nanga le siu whonga le tae whau, tātou tupe le atua se tae au mōmua, e lau rua fsil whai e ilo nanga le leimo le lo nā lofa, o le nei aso, ia, soi fuia mai a Manuia. lofa Toi fua. Ia, pa ia e o le au whaafonga, ma le atunu mai moa. Ia, o le nā ua tau mawai mai wholsunga ia le atau o le tātou wō. Ia, e pe ona lea wanoa ila sa tofi o mawai. Ia, le o mwhai on wha awau le nei aso ngafua. Ia, po le aso lua fo i ilo la tō tunuu. Ia, o le la ua maia. Ia, ai alumaia. Matu fo se pese lea. Ia, se isui ai fo i lau whaafonga mai le nei taimi o le aso. O se mai lan whaafonga. Se auna wa ele alofa isi nei tama ua le ai so fa mo lo fatu wa tafe toto tala lo fatu lo foi ai o moto lo la ua le o solo masina la ukelea ua e sola atia i ita a fai ua iai se tasi ua sili sai tia ita i mei fili tala lo fatu no fore ai o walu Ngotolola
ua leo solo masina la upelea ua e sola atia ita a fai uia se tasi ua sili sai sai tia ita I vei fili tala no pole ai o a whatonu nei li tūnai walu, ia e le taimi o le nei a ai o Long Beach o lo mātou ngā rurue tuai, ia ma le tūlangi le nei o California I saute, ia e pe o na iai le taimi wha Pasifika ne ua a whatonu nei le walu, e oe. Manino a I ulungalu le silafia, ma lautou malama le lei I mata upu te tele o lo o la walunga pea I manatu malangona o se Samoa lava tolu inga uma o le Lalolagi ia tunu o lo afifio pa au ai masa ili malo ai o tatu tangata awai o le mele utupu mai nei nupi wha o manatu ai le oso wha mai aitu ta ua ia le upu vai ane le whaafonga Samoa pise oso wha mai aitu le mai o le pisa aza na oso mai e ngā vai kaimi ai na matua I manino le lei ua alu asuanga o le vaatele ma le taamilisanga o mea I le nā vai tau ai ngā makua I mangingo le lei na ua maua ngata o lo itua o mea ia e whai lai whapena se mātau iai I le keisi la pari ma lana nupi whai me mari e rio o tātou tulimta ia le whemori maua ina o tala mai le social media le tātou o tunuu a ngā I newspaper pese I o le nai maua mai ai o le tosi a le sui tai fono o le komiti ngā karo I ngā e lopo fair komiti na ave a ngā I le I whea I se tasi o suisi nia o le au whenga ruenga nupi wha lea lana ruatu ai lola li poti lea ma wha matala umai ala ma tau ai ngō nei company e o le ekalesia lea na loan ina le tupe le tusalo na whaitaua whai ma le ono se fulu ma le 5 miliona ta la Samoa le fo te tele mai ai ia re koe inga lele kai mai le HRPP e whapea ua makua ke lere ngai kupe walu I te tono sta mai piliota lai titi fitu I le walu masina po le iwa foi ia o le amanino ala I le lumanai po le sui te fono o le ar komiti le natusi I le sui lo le nupi wha al waku loa ia whaasaralaunga ia ma vaenga uma sauro I observer e oi e pia o ka koe wa ai a ka whai me maari e voi e yaso ai o taimi foi le na black and white ai a lanu ata sai ai whai me maari voi o au kaupo e alo wale Texas Ranger e ke ia o ko vā mai ngai commercial la iti whapena kama voi le kai whai a men kuringi ai a ese umai ia re ingingo men kuringi kama saunga ia te pia e 4 ringa whapena ia le atane matamata atu ai
O le vaenga lai pi e momomo i ai le loto. O no tangata ia wa afia. Ioi. Tangata ia afia. A wā le me monia o le mo kua paua o le aka. I le kaimirangi. Le awa a mata o na pāpā mai me te telea. Ia la e whele le ia le Dracula. E le ilua tātou po ai le Dracula le tua. Ioi. Makaka mai langa me kuringi leo ki ka ua. Ioi. Maenga la ia. E te tau au na o tātou manino iei. Awa ne inumi. Awa ne inumi se vaenga o le ata. Leanga o lea e pisa. Pea ona utala noa tua i stasi foi o tātou Polokalame. Ua fiange ia mai tau a Somaliu. Talu na tupu le nei mea. Lua tasi, lua. Lea la wha Somaliu. A le awa manino a le tilo. Se ia me ke kele ia fefefe ai ngai kangaka. O le whai ae tautala mai ai nisi o lato whatanuanga ma nisi o whalewalesi. Whai mai kaulangi maalunga le fefe. Le ise se fefe ai. Oi. A o tūlanga mai e tātou te iloa ma manino i le tangata o lo te le a monga whana me la fefe i le loto. Le anga fo e manatu ai. Muli umatangata i whainga whaavai na ia te pena ina. Auange i koe suia. E la maua le lei a e le whanga Fetalaiga. Maua mai fo e le sunga i ana au le mane toa. Pai mai ia. I le koe au ngangi, whainga whaka milo ma. E pe on sa unua i e le whanga Fetalaiga. Ai tūla i ane le whianga le minista o whatu angam whainga whaiva. I le koe fia mauangi whainga whangongo. Ioi. Ia e kuangi rola o kamare whaipule mai nei. So le kolo pulo ia e brada. Le whaipule mai nei le whanga ma le whare a se la. Ui ki koe pisa mai pi ki a o ia mai mā koe le bakong iau whanga. Yes man. Sa olele. Tūlanga lana. E tūla ia nia. Ka makala ma lau mai mea sa whai teimi o tūla i mai. O lona manatu ma lona langona a tōlena. E fefe tele ni me sui ai e whainga malo fau, ni whainga whaavai fau. Le anga e maua umai a, le ngau sa, e lea, lenga ma le ngamu leanga sa i whaia. Vai ane a lau whaafanga me sa. O whainga whaamai e lea, mafu leanga ma lenga. Whainga whaavai umana sa whaiele. Kai mokule, marika marola, malala tova. O le tusi lea le ministale no matala noa ini, matanga ruenga o leo. Ina ia whao ngā, ia leanga waa o lo i pangota, o lo i tutono mai a ata. La tu te whaia i le whale mo le mo whata i ta inga a leo. Ia mi se whai o se haol mau pangota o mai a ata. O lea pi kau nāmu le lei mai. O lea wa amata o nā ali mai ia le tala nua ina o le whatino ina o ngā ruenga ia. A le ulua i taimi ina ua fua le toi wha le leia o le wharepui vai a ata. Ngā lai ngai loa e ka ngaka inga ua aver kusi ka ofi al ming skao ngā ruenga ki kele le mālo ngā kaimi. Ia, e musua e toi tā ua suafa o i lātou sa i tutono le maota fono a ua whai i langi le lātou fōlaunga. A tonu a mana tua le to tele o le atunu. Sina whai ta mali i sa
lava lana tautua i le maotafono o le palemene, e ui ai ni nai pe fea sai ai. Ia ai o tangata sa, a velo lātou mālosi e tautua ai le atunu. Le nā laina tusi lana tusi tā ofi, i whainga wha lātua ma le pio sa whaatino i ngā i o i ngā le minister le nā o tia la vea. E oi. I le whainga o le whare pui tā whainga i vai ata. Whaatasi e ma le lango a le pare mia i nā ona pou. Le sa le ai se tau o fonga. Sa le ai se pepa o tau o fonga na e mawhai e ona whaatau vāle whainga o ngā ruenga. Ia ni kon kalake e piringa le na ngā ruenga. E se me wapena na tupu. Ia e tali mai le pare mia. I le se me o le a tau whaina mea e vane pango tā e whao ngā ilo lātou taimi ma lo lātou iloa. I le aluengi kupea. E le se pe mita. E le ipolinga ia se, what do you call that? Se laisene e whaiena ngā ruenga. Ioi. E le iai ni tusi e ni tau o fonga sa whai. Ia na whai a. E le ima whai e le paua o le tūla fono so. E pi o silia e ia kanga kai runga le kula fongo. Whaaua na whai ni ngā ruenga. Si whaau tāla i. Whawhiloa e atule, ranga whaalolo. I le uso ia vaisingano ane tipa fui velo vaisingano. Mānori soi fō Manuia i lau fionga i le whautua maurunga. Ia po lau sunga fo i le kopu. Le lewa fo i aso i le toi whiloa. Ia e whaftail mafuta mai, mo whatasi mai. Lofa tele atu para, si vai ane o suafa. Whape fo an whawhila e atu a whaleiva no mia maiava. Malo lama le soi fua Manuia. Wha malanga i tū niu. I tunu. Mafuta mai Massey, Auckland, New Zealand. Ia whape fo i a oli le ali. Malo, mana ia lu suafa. Se folu tasi malaki an te lea sapa tālo whalava, malo le soi fua Manuia. Ia. Tui whawhelo e tua i nisi fo le atunu. Ia, alo o whafonga mai mo mai pia. E pe o nai vaenga na, e pe sa tala noa i ni aso malsunga le kopo ia. Lei'ataualetaua. Nielse Petersen. Ioi. O le si ala vaenga e pe o na matawina i ni aso. Ona mo koi kele a o ngoi ri il kakoaku. E le fai titia. Fai o fare tupe, o fare o loa, ti ngā lava o na loa e tangata. Ua a mata o na wha pipi i ka mela i tutono fare o loa ma supermarket. So le ka o fia arangaui. O le fasi tangata. Ioi. E le o maua se tala moni o le whana wlavin tupu mai pe senga. Il fai ungo le vai aso taluai. To tele ia. Le au manga fo isa o la tu whao oa. Manua i. Nei fo ia li ina ta te tia ma fola i le awala. E leo se va inga le lei. A le mea sile ona whanau noai. A tono ia se au ngā o le puenga wata. A le vaenga i lea o ngāi. E le na o Samoa le Facebook. Masalo ana ni vaenga e tau le lea i Samoa o te langolango ina le pue wata ma tu urungo le Facebook. A tu ai ngā whana venawe ia. Lea ngai le mawai se tau le lea o lo tātua tunu. E o voi whana venawe o pasi e la me mea.
O te le langolangoina le po e ina wata. E sea, se le ori aku le fongo ke le fai ka ko ko. E atil tilo mai la ia tangata o nei atunu o le o ko inga mei o le mo mai Samoa. Ah, sali. E pe ia ona watu se vai vainga. Ana o ni tūlanga e tau le lei ai ma nei se mai moa le atunu mata atu. Ai aso ko fie ai. O le nā ua iele telefoni. Nā le bilia o le iwa tasi. Ni poti i leo le tūlanga o le me ua tupu ma le whala manapi. Ai o le puehangi aka. O le tūleanga le nā. A tono i le lei e fisosani i leo. Ma le nato ngā ruenga. Nga wakuro le paru o mea ia foi le peo paru ngar whalau maka. Paru ia. Se ia o ai ngā maru le leima. Ia le whalau maka e moange e le rama mori mau. Hoi. O le paru ngā whalau maka le rama mori mau paru ngā le paru. Ka kou ka ngā ruenga o leo. Pe wala pa le nā. Le po e mai lan se ka ke mango ai toi ave mai wa cancel i e fono tai o malo to pulenga Samoa no le ama e kai ngange foi ngai finga wo ingai fai mai runga hit and run e te tawa ona sa ili la mi tonu e le anga wa fa tupula ia tele o fala mla vel tatu tunu e se fai se fasili pe e se nane me o tupu ia e tawao na manino le leile tangata ia ilona fina ngalo po le ase mafuanga o tupu o le langona le no whasoa nei e le mawhelo inga ma Lei'ataua. Po mana tuai le upul na o le pese ale matu e kalesi ale whakasa. E le tutupu fua mea whapena. Tau on manga o whaamsingonga lea si kaule le ale o Sam. Masionga ko lua. E peia ona o whaulu talaina ai se isi a tātou Polokalame le taimeu mabai. Ua tuu maa ai maa ia au. Ai se au. O le ua tuu le defamation. Na mua sa te tawao na ilo na noa po o le ale mafuanga o le mapuna mai i lunga o le maua leo e le lava mori mau. Pe o na tua nea i lunga ia le minska le sa unoa le mauta fono ua whaale au ngaina lea keiso no e langolango ina e lona whina ngalo ia le maua leo e le lava mori mau. Ia, ai whailoa mōrianga o le tau tua i fuaina ma le tau whaaleanga i nisi fo'i o le atunu. Pe o na lawe la vea il mōri maua sieli o sa. Ia leo mo kwai ku wala ngā mea. Ai le ua koso o le a koru masinga o le whina ua tua le lo ia inga ia mawhai ona peo la autu mai ia sia fo i uso ma sia kaurelea. A walu la ia tauru manga fo o le whaamsinonga lea. Wha fiofi aku ia mea fau e wha popo e le tangia leo. Alu le kolonga e ngā kaimi. Lau wala auange i leisi kaimi ngā kolonga mai. Ko e wha popo ange isi mōrianga.
ua whaopopo lava, e mo ngelek, ua umone whaopopo o morianga ia Sam. Ua se lau mo ono tupu. Ua ngā iloa. Le maka o le au lo ua a leo. Ili lo ia sa ku mo se ari o sa muilu. E makua i makaukia ia ko i ngā aka ki whanga e fia na mkanga duenga leo e whaati. Lea la ua mapuna mai nei la se tala mai le komiti o loo ngā lulu e soani mo se ali o Samuelu ma se ona tolua. O le a alo laia sunga foi le lo ia langa ia, fetu langa ia. E whaatali po anisi vai ngō mōrianga leo le a nga ia tu ia te ia. Ai ole a Minoia tuloia se keisi mai po New Zealand po Whelampa. Ioi. Ia. E mtau tia la vaenga ole atale la au nei. Pia la ole talana na whaai uai lau whaasoa i le ma talanoanga mo Lei'ataua. E alua ne a e una whaapeane ma whiwhina wa i leo. Ua mau whai fo i lea mea. O le la au mai kama se ia mai whafu. Ma e alua. Leanga o lea e angiangia le fua. E le itu ua la mai lalo le fua. O lo angiangia mau alunga pia. I le fina ngalo o le susunga i ala audi o le male toa. Ina ia avatu nisi manatu fau. Vatu nisi whai ai fau. Vatu nisi whai ai nā o uina le suina o tuai ngā cold cases whapea. E le ni whai ai nā o lātou talepeina, ma whaaleanga ina, vaenga o mōri maua i lātou sa. Mamoli i nā atu i le amatanga lava ina ua tupu le whala lawe te peo se ali i leo Sam o whawhadpui nei. Mana tua fo e o te tautala pea i le tele o Polokalame. O te manatua ia ma avero o mafofonga. I le whaatala noanga le tamaloa le ta i le HRPP. Ma nisi fo e o lato wale si whasala lau o lo lango iai. E mani no ale sau noanga le nā le li. Leo sa ili Sam pu e mai e ave loka i Tafa ingata. Ina nei te iwa puru whana o opua ia. Ioi. Nana le tūranga le wo nei. E le whaingata lava ona sa ili ma toi liu wha la au mamafa i la tau o lo i tua o mea nei. Ai ma fuaisa, fefe, e le metele o lo fefe ai. O wha a winga se sea i e ni tangata, le upule o fefe. A tato fefe fo. A wangi umeunga ko fefe. Na tato iti mai a, tau te fefe vale tato te o di pongsa. E no faso solo mai a o fa popo atu le tausanga, fa popo mai le kausanga, o marosi le mafofau. Ia maua fa longo fo i tala o oina, e ia o onga. Fa onga sa, fa autarvou. E rei whatever kukuli e Yesu ke mongi o e ko kofi pua. Ma le ia koia. Te ato ia leo le nā mea o le fefe vale i te moni. Ai angi ka, se o le ai fefe.
Ua fia fo ia ngutu ma whawhonga toi fo i tua i le mainga o le tala ua lua lima lua ono, le unga le whainga pālota ia i le lua whemaritasi a pilila. Ia e mana mangel kai au o lua onga lua onga. Ia o sira fia uma. E le toi fia fo i ni langona mani manatu langa e tangia le leia. Ma nino le vaai ma le mana malama le Dracula zaitua ma na lele e ni ngā kaimi. Ma vaenga na whaase se i nai le tō whā i sia li o lo a vea nei. Ma hao le malo lo tātou atunu. Kalo whai. Wa aso ia whainga o na i whapea o sia li e anga tawanga whau e anga malu e tamali. E oi. Io na le fefe rolea. E whai a lo eli tu tono o lo na loto. Tele me o lo fefe ai. E pia tangia mai o stangata i leo fefe mo le whainga ona. A me monia. A ilo a kwai. Ia. Fato a manino ama ma o mai i fafo e ia le ke mongi na ngai ulu i kukongu. E whaali mai e ilo fefe moni e te tauna e fefe ai. Ia pe a o tātou maua mai le i unga o forensic audit o lo fai. Ia o siari mi mika le ka ke iloa kua le tūlanga le na ola mai ilo na soifuanga. Io e. Ua matua e le toi a vesea le olanga mi mita sa tupu mai mawhana mai mai ia. E le ni me le mea na te whaia. Io e. E ave ai peo na winga mi mita. O na winga. Wa foi o winga mai e maua e le tangata wha maua lunga. E manatu ane a ia ua nā o ia. E whai au te manatua le isi ana whatala noanga ana malalantu wharewa le si le a ngai mai i sini Australia. Whai anto e whamatala ia e le ali uru popo ore nā ia. Ia le tala lona tina na whai atu ia ia. Malalau atu lona wha maua lunga i lona uso matua. Io, e ngake le koe kau wha makalainga. Whai ngofia ona si pela winga whapena o si tangata e soifua mai whapena. Maola mai whapena. E me mita male, e malo vale. E mai anga mea e pa o vale. E langa e mafua mai le ola wha mawalunga. Ua neila. Lele uma kwa i kako kilo kwa ka e ola fua. A ua ta ai ele ia a fuma parangi tete o le mengo o le fefe. Ai oi. O le kangaka o lo fea lua i male a mo ngā fefe o lo olai. Ia ua koe fefe foi laia. Ua mimika makako vale o le ala me o koe fefe. Ua ana le fefe. Stangata e toa to malie ma le lei o na whaafoe o na langona ata mai e whaia na whaai unga. Manu le mao na maua le loto wha maulalo e. Tau tino ane me moni. Ia maali ali mai o stangata e le fefe. Stangata e toa. Toa le loto e whaali ma wha tino me le lei. A le ua tātou wa aia tuni. E le ai e longo fia whaarka ka whapenga. O le alu i o le laulau whiwa ma le nguku e makaukia. Ia na umana tua i lole o le upu e whaiwa o tau tua.
E pa o aka mai ke fo e mai le mo fai ai. Ai a kwa ka ma ko fo e mai pi ngiu le ma lo lolo ngiu le par sami. Io e. Wanila. O ka pisa ka ko vale mamalu vale fa ali le fefeke fa ma ulunga wa. A mai ya. Io le saka marpa. Pala ai e fofo e. Ai sia. Langa a pupuru ai di ma. Ele ai se ate. Ili ai se aki. Na ona fia tama malosi ma le leo e pe e na te whaonga ina e tau wha matau ai ia le loto le isi tangata pe ai maka ukiar ka kasole. Wha pena uma le whaafsanga ia i o tāmita ma koriata. Laulaua le tino maua lunga i pau le leo. E pi a masa e sae se makawhanga pe a langa ai. Ba nge e uma i lunga me o fola le makawhanga pe a e ma. A wane. O pi a e mai ania le whawhanga anga Samoa. Pea o le tiwawa fo i lele nga ngaua o le mai le lapoa. Sau a le siu koi kiki a o le puke. Wa ai se mea paungi sae suru i le upo. I se vai le toi. Ua ho ai tangata ua hoti. O ave i ai le mafofau ma le fefe. Ia ua ka ke popole. Neanga e le lein mo le mea o le kamakikia e mimika. Ioi. Ale ua tasin minute te eneli tulai wa. Ja. Ole aka skako pesi.
fonga matango fio le songa ya nale ia ma le fatu ya vini peteru ia mana yo la alu ia ma le fafie fianga le na le punia lava e pe o no to va fonga mai le ni vaenga o le tutua fa wa o se fonga le tai fo o le ua 5 minute te ai nei le tulai pa e fa ai wa tulai sia u fa mama faina o le upu le fefe i le aso le nei. Mana tua foi o le upu le fefe e peie o sona upu e fa leo ai le nganga fa alo alo o le matau. Ai le tu ai ngā fefe o le fefe e fa ali ai lo fa alo alo e fa ali ai la wa mea pulea e fa ali ai o langona loto maulalo. Ia mātangia ai se tūlanga ta pena le ai lu soifua o awina. Pena e ulele mai ni a onga maurulunga mani wha ai longa. Po le alama le tūlanga pena e ngata i le a onga tūlanga lua. Ai a le leona ta pena mai le wha vai o lo soifua ini a o onga le leia ni mātua le lei. O lau PhD alena. Ai whea rua ima se PhD ma winga whapea. O nā tangia mai lea o le tua ngā fefe le nai te fefe ai. O se fefe e mafua o na wale o ia o i se anganga le lei. Se anganga tau mia. O le matau ini a venga ma mafa ma e pala ai ni whai tionga le Lalolagi. Upo e whai atu ia te oe. O mana tuai leisia uo toi ina. I vaenga fui sa fai ngā ruenga le e le langolango ina le fetro a Polokalame al county. Io e na yeilana ia uo sa mātou mafuta ia o kamaua fo i mai militeli mai ngā awo le nia tunu mātutua na ia li. Ia, wa o olo i leisi aso na ua whaasavali atu fo i mai introduce aku ia le isi tangata fōu o lau whai ngā luenga e watu la o le tangata e maua lona whaerongo le PhD. O da wari voi la e maadi a pe a kausua. Ia, tere whae na tawa i misa isi o le maadi e o misa au kamai. Misa ngei ke varesi. Ia o kai au kara kufu koe koko e mai. A whaadidi la a tausua la kake akai. Maadi a nei to ina ma. Ia o pasi aku ngei la ia le whaasawari nga mai ngore. O le isi sui fōuna o le o whai ngāru ngāre. O fesiri mai ngai la ia le zeri i o le hari le sau wha uminga o le mele o le PhD. Ia alue o le i unga la. O fesiri aku ngai la la ukama siari i uli la. I le palangi. A la we whape i ona e defininga i o le PhD. Mai no le palangi. Man kua wha ia letters ngai a maka i le mea o le P ma le H. Wha whea na wha leo. Ia, wha whelea mai lau ngoko le mea uri wha e leonga ma, ia, o le, e pe wha leo voi o le wha a F. Ia, a lea lang le ti e ngai kua. Ia kau mai o le mau upo e a maka le ti, ai whai mai le, ia tulo wa, e lea ngai matau ti ale upuna a matai le F le, ia, ai o li liua la ele
ina fo le falia, le aflia, modeti, o le false devil. Ioe. E Maria, ina nei mimita la mai la ia kama ia mana ko PhD, o le false devil. Ioe. Le ala o tato ia ili te mile nei o le. Sia matu foi sina ilo ilonga lai te tato Polokalame le matau. Aia te oe le fefele na. Le matau le na. E leo toe o sea toe maua e tupulanga Samoa i nei aso. Ioe. E fai mai e ale o onga le tuspai. O le matau i le atua. O le amatanga le o le poto. Lona winga a tātou fefe i le atua. I se winga le lei. E leo le fefe leo le pala ainga nge. Ke ua upu puia i tātou i le Lalolagi. Whangalo. Whangalo le Lalolagi maona ngā runga mana. Sa eu ngā moa o lo iai. Kako oi whaatino le mi o tonu le atua o lo fola mai matala i mai ana tula whono. A tātou fefe la whapena ma le ngā wai o tātou roto tātou te usisita i tula whono le atua. Ea, whai mai a le atua. Ulu whale mai a i le fia o lo wari. Ma tau lena. E le o maua e la wari. Lango la e kau avea, false devil, PhD. E sa oe rau kama pālangi nga. O le PH, whaale o le F. Ia ma le T o le devil. Ia, a kongo ngā awa i ngā ilo whina ngalo ia le whāma le T. Awa uri liua whapena langai. Ia upo koi. Matau le na, se matau. E tau a mi tonu ina i tātou, tau le leia i tātou. Pea o tātou fefe whapena. Ora kākou fefe la inga ngi sai kia i kākou i le mamafo a venga e mawhai e ono tātou relievinga i kākou. A vi ese la le fefe mātanga lea e manao i aliti Apollo e tau mia i tātou. E la langa ane lunga. Le fefe e tau le leia i tātou. I le silwhanga alo tātou tua. Tō lunga atula o Polokalame le. Le vaenga le na matai le mātua nuanga Manufui. Ma le songa ia Lei'ataua. Tau vanga ia e whai New Zealand. Whanongolongoa e le i umi telefoi no whanongolongoa. Ai pei o le vaenga na no maua o le tau wha manatuina, wha o laulaina, o le ngangana. Ia talo sia o mauaa ma loloto se tapenanga mo tupulanga fau na tunu mo le ngangana. Ai o le vaenga fo na sa fia maua i le Polokalame a onga ia na le potia mai le tātou tunu. Langa ua tele ai na wha matanga ina le ngangana i neo na po i tusinga i lunga Facebook. O ia le masoa upu. A o le whaonga ina o whaailonga o le vāo o le tulafono o le tusiina o le whai upu. Ioe. Ia, o le kele upu o sa soo whakasi upu e koru. O isinga ngana e ka a u a o ka lilo whaleo. Talo sia o whaafonga mani ministawa o ngā ponana le a foi se va ai mamao i e mtanga duenga wa o ngā manga nuu. Tūranga ia. A ngana.
Ia e meise la ia le au fasalalau i le tio. Le tuai ngā ngana lea, le wha leo ino re ngā ngana lea e. Ta ilo i sau tau whafafonga. Ai e te awa ia e leo sao re ngā ngana. Le wha e leo sa nganga whai tio. A o lea nganga e watu e se lui. A si ufonga le tae fōmaran Polokalame le sa Afiafi. Ina ia sa ili po wafa matalanga o wha awilonga. A o lea le wha leo ino o wha awilonga. Lea ngai tasi le upu a ua silingi wha alua i le leo le kaka whasalau. Ai misi alau whai niusi e whasalau me talafou. Ioi. O mangava wha akolu wha awhaia wha alua wha atolu ia le leo i le taunga o le upu e tasi. Ioi. E le tangata o le a uta ua tualo na ingoa. E se lo fia whanongo longo iai. O le whai pau te solo a ui e le ngangana lautele. O tele o muri tonu fo i le whale o ino ma te tusi. Le leo le koma, le leo le periota, le leo le semicolona. Langa e tofu tambana ma le whale ongo. A olo i ai le tangata whaasalau o lana ngā luenga lea sa ngā lue i Samoa. O le isi lea sui o le tu e pi iona po umawai o lo ngā lue nei le tio le lau mua i Wellington. Au tau whafafonga na i le whengaui a ingo le leo le tangata o lo muri tonu i le whaaleongo whaailonga. O le sao tonu nā o le ngana Samoa. Le lau tau batua le ngotu lou a le suafa o le wauna. Me se fo o le uso. Sa amantou ngā lue fantasi lau fai pese tu fantasi le katoliko ni mtanga lue ngā pia. Ia le fionga ia ati i lawa. O lo ngā lue neili. Kamanga ki whaalongo a koe si lingi lunga le leo pe a se fai upu fo le i se semicolona. A le si le na whailonga o se o te toi wa ai i tusi ngai nei aso. Ua koma maiale amatanga ko mai lava se ilonga e uma se fai upu kwa e mo se piliota wa ile te mo se koma di liu. Sina vaenga. Fa manu alia e ngana. Ai au tau whaafafonga na i le teimi tiute mai aia le songa ia ati lawa se tu lau whae aia ia le pa i o le suafa. I le leiti ore nā le lau mua i lalo i Wellington. Whaare mo tonu ana ngata. Ia o ngai uso la iki e mai ana ngana lea ia o ngā e si lingi whaarua le leo pe whaakolu fo i se upu umi a fo i le. Ia. Pe wano fa apesi fa penga. Ka ingo e ata lo fai. Ia pe talo fai fo i ata ino. Eisi ala mai ngai to fai o to se manatu. O siva. Pe ona ua maua te fo de tala le sunga ya Lei'ataua. O te le fia o te mata i siva ia me New Zealand. E le o atangia mai se manongi Samoa. Ua fai ai swinga fo i lea e io e pe ua atangia mai ai o te unga Samoa o tangata Samoa talo fai nei tu pulanga fou.
O le sea vaenga ese le whanua noa i ai. O le whiei. O le ua whapalangi ana whai. Whanu ese ona whai. E pe ua whai whakonseti voi lea, e whai o le whiei o le ausiva, a le whiei a ko lalo. E la whai nā lalo la tui au lei. A watu le whaamanu si au. E tia aku i lunga le tau mwhainga a le au whawhiawhia. A o le whiei mai e fo i rā leo le au whawhiawhia. E o le ususu ar kenge. E o i teine ua kaukuri ususu. O le mawhaangana ro le whia mata i ai. Io e. Ia a whai o whawhangawhanga mai o tau ia o siva. Ia e mese o le au mātutua. Se i Suasua ni ane. E le toi alofia swinga o nei ona po. A ia manongi Samoa au tō whawhiwhianga. Ia manongi Samoa. E le se lau tala le whai. Nanga no ia i te wila le nā au i Samoa. Sole. Mo uofo le whaasili o le ngā au sifa. Ai ese whai ade pa o atu. E fau i lau wa ai fau i lau whaalongo. A le mea moni le nā no tūma mau sa whai au ia le mea no mata me ufa. Ka whiolai. Or kau vanga mauru uru Samoa. Or kau vanga sa wha Samoa. Ai si whau kai iei mea iei whai mai. Ai na matua iau le fia ai na ua lau mai i unga o le tauwanga. E sili le sivale. Oi. Ko iau wha ngoa. A o wha masino ia na wha masino ina le tauwanga. O ka ranga ngofo Samoa. Ia. Ai peila o le mata atu i tauwanga ia na whai. Ia malo le tau mwhai. Malo le tau mwhai e toe ta pu e ia tū manga lo tātou atunuu. E ala ia na whawhiawhianga. Ia po anisi vāo mea sa whenga iai. Ia te nane fwoi o ngana. Ia. O le whautuanga. Se tanga ia nea ina ia. Awane i mamao tele ese. Ia le tūlanga o lo iai. Le swinga i nei aso. Ia. Ma mea monia se o tātou atunuu. Whautuanga. Ia se i. O le upuai Masani ai. I kaukakai le mō le ala. Taua na iai sina. Vaenga whapena e. A tangia mai a tātou whawhiwhianga. O lo whapea mai wharosa. A siva tau pou e lue ta mai vai. Whai leisi, rono inga, whai mai leisi toa ina. Pe lue o se salutimu. Io e. Leo purena. O lau tala voile na wharosa pari i pe a ua oa ni whawhiwhianga. Langa ia teine e se e tanga ila le mena o le salutimu. E se e whapena. E o whaatasi vai i se sae ma se sifo anga vale taumutau. O le ale me tupu. E lua vaenga o le tino e mingoi uma. Mua e vaia le mingoi o lunga le tau au. Lua o lalo i ona sui la palapa nga i nofoanga. O na wha ingoa no le awa o siva. O le se e wha salutimu. O le se e sawa ne tene Samoa. E le mingoi ai se vanga nā lava o ana tanga i ona ao. E se e whela fuai. Totonu fafo. Le isi tua inga se.
ia leo le nā ia e sau te tonu le isi vai ai alu I fafo le isi vai ia na whapena le e se e ai pe o le la au foi le na ne mingoia o lau malala na o lima ma le ulu whenga yo iai e le minoi tau au le tino se tau I lalo I songa titi e le minoi mai wha Cook Island ma wha Tahiti se I vanga nā lava la o siva tū ai se e vai tasi le whainga o tanga le taupou e siva tū lo le te maitai e le se e vai lua le anga e mingoi ia marisi mea e se e vai lua lo ia nga vālo leo vai alu iku e whainkalang koe se e mea ngai e matanga nā lana I ele tūlanga na e se e vai tasi le te maitai Samoa pe a siva tū ua umare se I se sae I le anga I le taumatau pe ia na saurole ia malaa moe ia tūlanga na I le whaalala whaapea ka mai ni ma pe o le whakaunga whanga ka mai ki fo ia pe a kauwhanga I le lia I le vai ma tepa I ai tua le uku ia o isi moe ua ku wha malo wha penge li mai le lia I wha ia ngā o le moa a kā lo le vave au le vivingi moa ia ngā lo le o pa au wha penge a kokoe ia moe le le ia le tamai tai la tau ia wha samu wha mange nge te le moe ua te vai e ni ia so whatever le ai wha solo mai nge ia wha pia moe wha pia e sa oi sa masinga le ongo le moe a misa mo ia so e whakat koe ari kua ora me e ke moe e se me o singo mai lu mai ke ra kuloku I vai e ane ar whafo langa upu en sa noa te mai ta I le ongo foi o siva ngai kenge ave misa mo I la so ia na ule ta ua le ngol ta mai ta ia moe au si kenge wha penge koe lu koe wha lima yuri me fa la mai o me e se me moe a koe o le singo mai mai ke ra kuloku na e u fa le ia li mo ta mai ta ia mo ia ai ka va ai ko ngai au I ka fiole ta lo si ia fa fofonga mai da awa o si va New Zealand I se kau ka nge le mo le ala I fa fianga le tatu tunu ia ona matongo fia ia le o si va lo tatu tunu ta walunga tu ai fa penal Polokalame ia e pe ona ia ile ni Afiafi ia la tatu le pesele foi mai ia fa ia tu sa matu tala tatu te tau mabai And now the end is near, and so I face the final curtain. My friends, I'll say it clear. I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full. I've traveled each and every highway and more, much more than this. I did it my way. Regrets, I've had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do, and so it's through, without exception. I planned each charted course, each careful step along the byway, and more, much more than this. I did it my way. Yes, there were times I'm sure you do. Era manato
Ora po ini le tātou po. Ai o te le tua le fo fasalonga si fonga le tai fou. Ia ai whanau pēna ngā whaftai. Ono le lofa o le tua o le nei o tau I si ui o le nei o nanga. Ia o mātango fia pēa lau tō mawhita mo whatasi mai. Whata mali I o tō whinangalo e pēa o na lango mai ni whasoa mai. Ia e tātou mta upi tala mua mo le tua le ngā whaftai o na utu tō whasa sa mai. Ia ma le uta whasau e pēa o na o tātou tala mua whatasi e ni fiafi. Whaftai. Ia ai ia vai maluina o tō whinangalo. Asa o tō whaafonga mai. Ia I se pati foi ua sala. Se na ngana o le tau tamali'i. Ia whamalulu atu tui whaafoi mai Long Beach nei. I le poto whasalonga si ufonga le tai o fauso mato le atu toa. Ia ai o le nipo ma le tātou whianga iei ma le mai aso sa sili. Ia o le aso le nei o le whaamanga o le manu. E te tau ao no tātou manatu ane. Ia po whape I o tātou loto. A vea mo tātou manu. I le nitaini o le soifua ma le ola. Po iai ni vai mo tau mia I tātou I lo tātou fefe. Ia ina nei whaiti o ina I tātou I le Lalolagi. Ia vea le fefe mata tau ai le tua. Ia ma o tātou avai I lona whenangalo. Tau sisi le pule o lana tula fono. Ia ma I o tātou loto tele. Ia tātou te mata tau ai ante ia. E whaatino le ane tono le pule a lana tula fono. Te tula fono wha le Lalolagi o le nā lava. Ia, whaasolo le aso a tai au. Ia, o le isi fo ia supa ia le pe on whaasolo I vai aso le vai asa sili. E tātou te mafo whau e a onga tātou li whaola. Ai, momole le tualo tō soifua. I le aso tofi. Ia, o le aso le o muru ngā vai ma le la sapa no tātou whaola. Ia tātou koe lau gofisil whai ai le lofa maranga le leo le tua. O le nipo. Ia, le maua se whai ngā mano longa tō malie. Ia, I lātou fo I wafito a mānama fi au ngā luenga le ni aso I Australia, New Zealand, Samoa. Ia mālore tau watai. Mapua neia I maota malawa. Ia, I le tō malie. O le anga le leo le tua I le tō soi fua ngā le ue le ni aso. Se foi ina matui e pau tō ona sa ngā le ue tau tua lo tō pa I le ni aso. Mā te alo lo whakele atu. Soi fua mai e mani. And I'm aware of what shows. I took the blows and did it my way.